Tua leh kituak takin a simkhawm ziahziah ni maw? Ka aw hong hut pianpian in ah tuteng buk khuh vei kam nai lo. Topa thupha tawh inntung lamah zong tha na ngah mahmah ung ei, thunget khop mah tawh. Hi na inntung lamah deihtakin kan awt ziahziah uh leh i aw bang hong luang kei in ah. Halleluiah. A om lopi mah awng awng le hang Topan hong pia zel. I nuntakna sungah lawp lopi mah in biakinn zuan, Lai Siangtho lawp lopi mah in lem le hang a tawpna Topan ama hong guan tak cianga ei zat khopkhop ding mah tawh hong pia in ah. Tu zingsang, zingsang loltak in ah biakinn i tunna Topan na khanggui thupha hisak ta hen. Halleluiah. I tate khawng phot zawh lo a, a kibang bel uh sangin ah zingsang khawng i lol mate i pat pen khangluite paunak in ah lol pen hauh phawng hi ci. Tua khit tak ciangin ah, zan sawt pen zawn phawng hi ci. Zan sawt pipi a le pen zawnna tawh kinai hi a ci nopna uh maw? A hiang hau nai lo zawng mahmah phial ta leng zingsang lolte pen hauh phawng hi ci. Hauh a ihmu bang leh tho tho ci a mate. Tua hi tak cianga Kawlgam a ding bang pen zingsang tung hi phial mai mate. Nai kua cih pen ahi zongin ah tuni tan ciang hong zawhpih Topa minthanna ngah ta hen. Amen. In ah biakinn thak hong i neih leh i neih to a, a lem kei zenzen le zong laih leuleu ding hang a mate timing-te. Ahi zongin ah bang hun bang hun ah Pasian maipha zon ding a kizo ngiatte hi hang. Halleluiah. Tua hi ciangin ah Malaysia ding nai kua pen zingsang tung hi phial mai mate. Kawlgam nai kua hi lo in ah Kawlgam nai bangzah hi ta guai, nai sagih le a lang ahih cianga Kawlgam ah nai sagih le a langa kikhawmte tawh a kibang i hih manin ah tuni na kianga ten la maimai lo hi te na ci o. Nipi ni biakna nong lui limlim pen biakinn nong tun limlim nai kua nong la pen a maimai lo hi te. Halleluiah. Topan maimai lo neihna thakin hong telsak ta hen. Khai le i Lai Siangthote ngaihtakin simkhawm ziahziah ni le a thulu pan khat nih thum. Pasian minthan nadingin pumpi zang ding, ka ut peuhpeuh ka hih theih nading thu om hi, a ci om kha ding hi. Ahi zongin na khempeuh hih ding kilawm lo hi. Kei zong ka ut peuhpeuh ka hih theih hangin tua bang gamtatna khatpeuh sila ka suak nuam kei hi. An pen i gilpi ading hi a, gilpi zong an ading mah hi lo ahi hiam, a ci zong om kha ding hi. Ahi zongin Pasian in tua tegel a beisak hun hong tung ding hi. Pumpi pen paktatna in zat ding hi lo a, Topa nasepna in zat ding hi zaw hi. Topa in pumpi ading na hong sem hi. Pasian in sihna panin Topa thokiksak hi. Tua mah bangin eite zong ama vangliatna tawh hong thokiksak ding hi. Na pumpi uh Khrist pumpi nate khat ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Khrist pumpi nate khat la-in numei tawh paktatte pumpi nate khat suaksak ding i hi hiam? Tua cih ngei ding hi peuhmah lo hi. Numei paktat tawh a pumpi a kizomsak pa pen tua numei tawh pum khat sa khat a suak ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in tua mi nihte pum khat a suak ding uh hi, na ci hi. Ahi zongin Topa tawh a kizomte pen kha thu tawh kisai-in amah tawh pum khat ahi uh hi. Numei tawh mawhna na pelh un. Mi khat in a bawl mawhna tuamtuamte in ama pumpi sukha lo hi, a ci om hi. Ahi zongin te ama pumpi tungah a khial ahi hi. Na pumpi uh Pasian piak note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a hi hi. Note pen Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un. Amen. I simkhiat a kammal Topan tu zingsang a dingin a thakin a hong hopihna, tha hong piakna, lam hong lahna kammal hisak ta hen. I awm lemin cia zong kicisak zel hi ven maw. Lawngsin in ah eite pen ei le ei a hi lo in ah kua a ci ei ta? Pasian a, aman bang tawh hong lei ta? Sisan tawh hong lei hi. Halleluiah. Zani in ah ka tanu le ka tapa tawh Lai Siangtho simkhawm hi. Zing ciang Bible study ding hong simpih un ci ka hi ve. Tua dan a i sim khit tak ciangah i pumpi pen kua a ci ei ta? I Lai Siangtho in ci in ah Pasian a. Pasian a i suahna in kuan hong lei? Pasian in. Bang tawh hong lei? A tapa sisan tawh. Halleluiah. Tua ahih manin hih teng na lawng inla, kei pen Pasian a ka hi ci khawm ni. Ei thum vei, khat, nih, thum. Kei pen Pasian a ka hi, khat vei lai. Kei pen Pasian a ka hi, khat vei lai. Kei pen Pasian a ka hi hi. Amen. Pasian a na hih lam Topa Kha Siangtho in telsiang hong telsak ta hen. Ui khat nangawn a neipa in ah a gilkial hun thei, ahih kei leh vengten na satsak sim hi leh zong a neipa in pen tel mahmah hi. Tunin nang pen Pasian a taktak hi cih na kitel leh tampi tak na khamuanna, Topan na gilkial hun thei dinga, Topan na lunghimawh hun thei dinga, na ihmut theih loh hun, na lunghimawh mahmah hun khawng zong aman thei in ah, na lungdam hun zong theihpih, na lungkham hun zong hong theihpih, na nat hun zong theihpih, na dam hun zong theihpih. Halleluiah. Na lungdam hunin nang sang mah lungdam zaw, na thuak hunin nang sangin aman, aw ka tanu ka tapa, Jesu in ah ei thuak ding khempeuh aman na thuak khin ta. Tua ahih manin Jesu in ah hong hehpih lo zah dingin ci ei ve Lai Siangtho ah, ei thuak ngeite aman na thuak mang khin ahih manin, zetna i thuak ciang aman hong hehpih hi. Halleluiah. Natna i thuak tak ciang amah a luzang bang khempeuh muk dong liamma tawh kidim ahih manin aman zong hong thuakpih hi. Tua tak ciang Jesu in eite hong hehpih lo ding, amah pen Pasian gamla pek a om hi in ah, eite bangci bang hong khansapih thei ding hiam zong kici kha ding a, i Lai Siangtho in hong hehpih thei lo zah dong dingin amah pen, mate, tua bang hi lo in ah hong hehpih thei lo ding hi. Bang hiam cih leh tuni a i thuak zetna, gilkialna, dangtakna Jesu in a thuak loh khat zong om lo. Halleluiah. Tua ahih manin ei pen ama a hi lailai i hih manin ah, na gilkial hun thei, na tangsap hun thei, na thazawm hun thei, Lai Siangtho na hat laitakin na simsim leh na hat loh tak ciang tua na sim Lai Siangtho ten hong phong kik ding ahi ve. Halleluiah. Na hat laitakin Topa min phatphatin na hih theih zah tawpin home cell-te panin Lai Siangthote simin, biakbiak khopna, thunget khopnate a hih theih laitakin na delhdelh leh nang na delh zawh loh tak ciang Topa in nang hong delh ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Pasian pen ama a i hih lam kitel lehang, tua in ah i nuntakna tampi tak, i muhzia, i thusanzia tampi tak hong kilaihsak ding hi. Tu laitak ei stateless i hih manin ah, Malaysia gam mi lah hi lian lo, i tate zong Malaysia suak in ah, Kawlgam mapongten lah nei lo, innkuan sazia na lah pha lo, i lunggulh mahmahna gam thumna lah tung nai lo i hih tak ciang a, i mindset, i ngaihsutna zong palang in ah, koi teng tung hiam cih i theih loh hun tampi tak om hi. I tate bang pen Malaysia gam mi dan khawngin hong pau baba in, tu zingsang bang deihtak a songbook tawh phatna late ka hon leh, amau zong laklawh sa ve dai ciang a, a ngaih mahmah hong hong mate. A hiang i veng i pamte hong complain ding hi ci-in ah kikham kei kai ve uh a. Amau lam pan ah a gam mi mah, inntek mah na kingaihsun lel uh. A hiang ei a theite in ah, ei pen hih gam mi lah hi lian lo, no pen hih gam mi lah hi lo, Kawlgam ciah leng zong mapongten lah nei lo, innkuan sazia na lah kihel lo, gam thumna lah tung nai lo, stateless i cih taktak hi mawk ahi ve maw. Tua tak ciang tua bang khawng i muh i theihna khat vei i lungsim, i muhzia tampi tak hong bangci dia hong control thei hi. Tua mah bangin ah Pasian sungah zong, kei pen Pasian a taktak ka hi mah hiam? Ahih kei leh hi lo zel ka hiam, hi pha lo ka hiam? Sisan tawh ka luzang pan ka khepi muk dong hong kileisa sitset, hong kisiangthosaksa hi. Halleluiah. Tua ahih man ka tungah pen hong neipa muh loh kalin bangmah piang lo ding. Halleluiah. I um zaw ding thupi hi. Na khut na bante ah hong neipa phalna lo tawh kol hong kibulh lo ding, handcraft lo ding cih kei bang up citak a om ka hi ve. Tua in khamuan mahmah na hong pia hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh kimat theihna, kihen theihna kawmkal lakah om hi hang a, tua sungah khamuanna hong pia ding taktak pen i UN card-te zong hi masa lo. Tua sungah khamuanna taktak hong pia ding pen tsunami, tornado-te lakah, zinlingte lakah, innsang a om leng lah muanhuai tuan kei ei. A muanhuai peuhmah om lo. Tua hi tak ciangah hih Pasian sisan tawh a kileisa ka nuntakna sungah Topa phalna lo tawh bangmah piang lo ding hi ci-a, kei pen Pasian a hing ci-a up tinten let tintenna in ah khamuanna hong pia ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih a thak in ah Topa in ah hong telsak hen la, i sum neih zah kibang lo, i mel hoih dan kibang lo, i thuak zawh dan kibang lo, i maitai zia kibang lo, mate. Pawlkhatte a maitai lo a lungdam mahmah khong nai lel, mate. Pawlkhatte a maitai mahmah hang amah ei ngana luai tak ciang maitai zong hi mai thei. Tua tak ciang kibang lo. Ahi hang i tel ding in ah Pasian a hing cih pen i vekpi a kibang, Jesu Khazih i up a kipanin. Halleluiah. Tua pen lenkip tinten lehang nisim i nuntakna hong kikhel zo ding hi. Maw, zani thungente lak zong ka na gen a, puansiang mahmah silh cih i kitheih laitak, Sani ni a dan a, hiah kawm khawng kingam vo ci leng, hiah a mai lam a te bang mate, hong en ngualngual ding ahi ve, sam ci. Hih ka puan a manzah thei lo na hiang ci nuam phial ding ahi ve maw. Bang hang, a puan silh hoih ahih tak ciangah a utna peuh ah kingam ngam lo, a utna peuh ah tu ngam lo. Siangtho maw, siangtho lo cih sit masa hi. Hih nang nuntakna Pasian Jesu sisan siangtho tawh a kitansa, Jesu hong leisa taktak hi cih tel cih takah na tel leh ut bangbang, na kamsung ah thun lo ding, khai lo ding, ne lo ding, dawn lo ding, sem lo ding, gen lo ding, pau lo ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Topa in a thakin hopih ngiat ta hen. Tua hi tak ciangah tuni pen kha thu tawh, khatvei kha thu bek tawh i lak ciangah nisim i nuntakna ding om lo thei e. Ahi hang tun simsuk lehang i pumpi mahmah a thupitna tuni i Bible study in ah tampi tak hong lak ding hi maw. Hi in ah, khatna ah, 12na en pah lehang, a thulu mahmah zong Pasian minthan nading pumpi zang ding ci. Hiah kimu thei pumpi cih pen i lu pan, i mit, i nak, i kam, i bil, i khut, i khe, i veilam, i taklam, i veilam khe, i taklam khe. Lungdam mang i koh tak ciang, lungdam mang na koh ciang detail na ko sin lecin, taklam khut bek khawng khai thei leng zong, mate. I veilam khut bek khai thei lo hi leng, taklam khut bek khai thei leng, lungdam koh, a kohtakna tel ding hi ve maw. A nih a lam ziahziah thei cih pen, Topa ka taklam khut hangin lungdam ing ei, ka veilam khut hangin lungdam ing ei, ka veilam khe hangin lungdam ing, cih luat ding na hi ahi ve. Ka hi lamin khuaza nawn bel kei aw, cih hun khawng hong tung leh, aw, Topa ka hi lamin zong khuaza thei, ka hi lamin zong khuaza thei. Halleluiah. Topa ka mit in zong khuaza, ka veilam mit zong siang siset hi lo maw, ka taklam mit zong ka mu siset lai ve. Lungdam ing cih ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih a kimu thei pumpi khempeuh pen bang dingah zang ding ci hiam cih leh, a thulu mahmah Pasian minthan nading. Bang hang Pasian minthan nading ci hiam cih leh, Pasian in hong leisa. Ei pen ei le ei a hi lo in ah, Pasian a ahih manin. Phone lei ka hih manin ah, nungkum in ah siate nung pahtawina uh tawh pheksa phone lei giap ka hi ve. Hoih cih taka hoih. Nung bang biakinn vai tawh datuk tawh va kimu in ah, kei a dan mah tawi lel ahi ve a man zong maw. Ahi hang, hong huh in panpih in ah cihcih kawmah ei phone hoih bel so ngam lo sam hi mate. Hi in ah ei zong i neih lian pen mah hi mawk ahih ciang maw, tawh a dang peuhmah nei lo hi takteh. Hi in ah, hih pen ken ka deih mahmah ka lei ahih tak ciangah, hih phone pen kua ahi ta? Kei a ahih tak ciangah ken ka ut bang zang thei maw, zang thei lo? Zang thei. Kei lungdam nading ahih kei leh kei kisap nadingin ka zat theih nadingah ken a lei ka hi ve. Pasian in nang hong lei tak ciang na kha bek hong gum hi lo in ah, den a i gen na mit, na bil, na nak, na khut, na khete a kipan a vekpi a, a Tapa sisan tawh hong lei ahih manin nang pen Pasian a hi ta na hih manin, hong neipa deih banga na kizat ding sang a thupi zaw khat zong om lo. Halleluiah. Hong neipa i theihpihna pualamah lawhcing mahmah kisa, awngmi mahmah kisa, gualzo mahmah na kisak hang, hong et heihai na mel nang kon thei. Ka phone kei kiangah om lo dingin a mun dangah zat cihtak na kizang leh zong, ken zang kha kei leng ahi na leh, lungdam ding maw, lungdam lo ding? Lungdam vet lo ding ka hi ve. Khat veivei ei lam panin lawhcing zong kisa kha mai ding, zalian zong kisa kha ding, cidam zong kisa kha ding. Ahi hang hong neipa a lungkim mah diam cih khatvei i lungngaih zel ding nakpi tak thupi ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian minthan nading ci-in ah hih a kimu thei pumpi ngiat, i kha bek hi lo, hih a kimu thei pumpi ngiat cih tuni zingsang ah lungsim ah na koih un. Tua ahih man 12na Paul mahmah in hong hilh bek hi loin, za teptep kawmin, tate za tep kei un aw. Kikhawm nuam lo a mate, inn lam bang hileh zubel tung khat tutpihsa va kikhawm vo ci, tate sawlsawl mawk leng mate, kingah lo ding hi. Pai, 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 kikhawm ding ei teng mah ci-in ah, ei mah i makaih, nu le paten i makaih a kul mah bangin, Paul in ama nuntakna tawh ei teng tuni-in ah Korin khua mite bek hi nawn loin Zomi Christian Assembly pawlpite, lai pana hong kikhawm mimal khat kimte tungah hong hopih ta hi. Halleluiah. Tua mah man mah nuntakna tawh hong gen khat veivei, Pasian thu teltak a na gen nop tak ciang, nang teci na muh pen thupi mahmah hi. Thupi lo hong ci kha om leh phamawhsak in. Paul in ama teci khat veivei hong sut ciatciat hi. Nang na muhsa teci pen Pasian nungta takpi hi cih na gen nadinga Lai Siangtho bel Pasian nuntakna a tang tampi tak om hi. Cinate damsakpa, mittawte vaksakpa, khelbaite lamah paisakpa ihna i Lai Siangtho zong a dilpi om hi. Ahih leh tunin tua a nungta takpi Pasian nang e leh teci na mu hiam? Tua na muh teci midangte tua na gen kik pen Topa in deih hi. Halleluiah. Pai inla nang tungah thupiangte na gen in ci hi. Topa minthanna ngah ta hen. Paul in zong tua mah bangin nung Nipi ni-a i Bible study sungah Sia David hong gen hi. Keimah Paul le ka kithuahpihte mah bangin upna sungah na kip nading uh ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Thessalonika masa sungah zong mawte. Tua tak cianga ei kamtuam pau, ei seidia zangte bang khat veivei kipawhlak kha thei hi. Mite neu et nading le nuaisiat nading Topa in hong piak hi lo a, kamtuam paute pen amau le amau a kikipsak hi ci. Edify himself ci hi. Nang kip mahmah lopi-in midangte dingtangsak zo lo ding hi hang. Bengsa pan nang zo khin na hih leh bengsa khat ading thupha suak thei ta cihna. Halleluiah. Sahdah khaini tuibuk pan suakta khin Topa in hong zawhpih takpi teci a nei khin khat adingin midangte ading nang teci tua a nei khin ta hi ve cin. Mawh maisak, ka maisak zawh vet loh mawhna Topa vangliatna tawh tun nui hiuhiau in maisak thei ta ing. Halleluiah. Nohset thei ta ing. Thupha pia kik thei ta ing cih teci a nei khat in tua bangah a awkte adingin nang pen teci hi khin ta. Halleluiah. Tua hi tak ciang tua teci i muh ding pen nakpi tak thupi hi. Paul in zong hih lai munah keimah mah zong ci. Paul pen lungdamna thu Topa in a lah sitset pa hi ci-a kei bang gen zel kei ve maw. Thukham zuihna tawh hotkhiatna kingah ding hi leh thukham zuihna paubanna ka nei kei ci ngam hi. Tuni ei teng lakah paubanna ka nei kei a ci ngam khat zong om nai lo ding hi. Evangelist-te zong thu a gen sial un, pastor zong thu a gen sial un, paubanna nei vet kei a ci ngam khat vei zong za nai lo kai ve. Mangkangte mivomte a kipan Paul bek in ah thukham zuihna tawh diktanna kingah ding hi leh paubanna khat zong nei kei a man ci ngam sitset. Ahi hang a nuai-ah simsuk leng Galati sungah thukham zuihna hangah diktanna cihte tun ka nei nawn kei hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Ama teci ahi ve, tua teng mi tungah a hawmsawn ahi ve. Ama up up thu mite tungah a hawmsawn ahi ve. Teng khat ka theih hang pek nga bek nei leng teng khat mi hawm thei lo hi. Teng khat ka nei lo hang pek 10 nei ka hih man, RM 10 ringgit nei ka hih man tua 10 tawh mi huh thei hi. Ka neih khat pen mi hawm thei hi. Paul in a neih upna pen mite tungah hawmsawn. Halleluiah. Tua mi lai munah tua bangin thukham zuihna tawh diktang ka hih loh zenzen hang ka ut peuhpeuh ka hih theih nading thu om hi. A ci om kha ding hi. Ahi zongin na khat peuhpeuh hih ding kilawm lo hi. Kei zong ka ut peuhpeuh ka hih theih hangin tua bang gamtatna khat peuhpeuh sila ka suak nuam kei ci. Halleluiah. A diakdiakin a tungah na sim lecin nu le pa thangtatna, pasal numei kua zi tuam om lo, kua pasal tuam om lo ci ahi zongin ah nu le nu, pa le pa thangtatnate ki-excuse pei ziau in a phamawhsakna om lo. Tua bangin a ut bangbang gamta thei ing cih banga ngaihsutna pen man lo hi ci-in ah Korin khua mite lai a khakna hi. Topa Kha Siangtho a dak na hopih ta hen. Tua hanga nungin ah Korin sagihna zong zing ciang bang mo le that ding ka hih cianga Topan kul a sak le gen ding ka hi ve. Nungin ah inn tungah zong na gen hi. Tua i simna bang a nuai a paisuk le hang kua zi mel, kua pasal mel om lo cih bang hi thei lo hi. Pasal khat in ama zi tuam ding tuam na hen la, zi khat in ama pasal ding tuam na hen. Bang hang hiam cih leh Korin khua pawlpite lakah nu le pa thangtatna tam lo mahmah hi ci a ve Paul in. Tuni a i sim ban zing ciang i sim ding pen na simsuk sin lecin uh, nisim Lai Siangtho pen kicing den hi ei. Halleluiah. Tuni zingsang a ding zong tuni mah sim hi ve. Kei zing cianga mo le that ding in ah Topan kul a sak le zing cianga i sim pen sung mah pan phuanpia thak khawng ka ngah le gen lel ding ka hi ve. Pasian kammal pen nisim a ding kicing den. Halleluiah. Nisim na sim Lai Siangthote um zo inla, tuni a ding sathau nilhna, tuni a ding thahatna, tuni a ding lamlahna kicing hi ci-in na sim den lecin, nisimin Topan tha hong guan den ding. Halleluiah. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi takteh i ut bangbang sem thei lo hi hang. Pasian a hi hang. Pasian deih maw deih lo? Hei, kei munah Jesu om leh aman bang a gen tam, bang a ci tam, bang a sem tam? Khensat ding khat om leh Jesu hi leh bangci a khensat tam? Thungetsak ding maw, mawhsak ding? Ahi na leh kawkbeh ding maw, itna khahkhia ding? Piakhia ding maw, laksak ding cihte? Nang pen Jesu tangmi ta na hih man nang munah Jesu lian a om hi leh aman bang a cih diam? Sia CK Kha in a la na phuak in ah hong bawl Pasian a lungkim diam cih khat phuak se ve maw? Tua ahih manin ah tuni nasepna na hihna bangkim ah Pasian lungkim ding maw, lungkim lo ding cih hoihtakin lungngai inla, tua hileh na nasepna, na hihna, na gamtatna, kampauna, na piakkhiatna, na sepkhiatna in Topa minthanna suak ding. Halleluiah. Tua dingin Topan mimal khat kim thupha hong pia ta hen. 13na, an pen a gilpi a ding hi. Gilpi zong an a ding mah hi lo ahi hiam a ci zong om kha ding hi. Ahi zong Pasian tua tegel a beisak hun tung ding hi. Pumpi pen paktatna in zat ding hi lo a, Topa nasep nading. Halleluiah. Paktat nading hi lo, Topa nasep nading. Gensiat nading hi lo, Topa thugen nading. Halleluiah. Nensuk nading hi lo, Topa min tawh laptoh nading, huh nading, panpih nading a Topan hong piak. Topa minthanna ngah ta hen. Tua tak ciangah hih i pumpi mahmah hi ei, tua gen pen. Hih na khut mahmah hi ei. Hih na lei na kam, ka kam mahmah hi ei, Topa gen. A thuk lua in la vet kei o. A thuk lua ngaihsut kul lo tua pen. Dena masa i kigen mah banga, hih mahmah hi pah ziau. Hih mahmah, hih kam, hih lei mahmah hi pah lian. Hih khut mahmah hi pah lian, tua pen Topan ama minthan nadingin zang nuam. Bang hiam cih leh gilpi pen a bei hun hong om lel ding ci. An zong a bei hun hong om lel ding ci. A bei hun hong om khit tak ciang kha tawh kisai bek hi ta. Vantui tun ciang kha pumpi bek nei ding tak ciangah siavuan kisam nawn lo, nitang khatangte kisam nawn lo. Tua hun tak ciang hih kithapiakte kul nawn lo. Tu zingsang hih Lai Siangtho pen a nungta lai nang le kei a dinga. Halleluiah. Gilpi om laitak ciang, an mah ne laitak cianga, mihing khat hi lai sam hi ve ang ci-a ki-excuse ding hi lo zaw in ah, an mah ne lai, an mah bak lai, gilkial thei lai, dangtak thei lai ahih takteh, hih a dangtak thei pumpi mah, hih a gilkial thei pumpi mah, a zawm thei pumpi, a hat lo thei pumpi mah Topan ama minthan nading zang nuam. Halleluiah. Bang hiam cih leh a hat lote a zat tak ciang Pasian minthanna kilang. Ei le ei kidek zo lo, Topa vangliatna tun tak cianga hih zo. Tua pen i teci ta i cia Pasian minthanna ka. Tua dingin ah Topa mimal khat kim thupha hong pia ta hen. 14na, Pasian sihna panin Topa thokiksak hi. Tua mah bangin eite zong ama vangliatna tawh hong thosak kik ding hi. Halleluiah. I leitung i pumpi muat ding. Ahi zongin ah Jesu mahmah zong a pumpi mahmah tawh a thawhkik mah bangin, a yang leitung pumpi nawn lo, kha pumpi tawh thokik ta hi. Halleluiah. Tua i uppa mah bang thokik ding. 15na, na pumpi uh Khrist pumpi nate khat ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Khrist pumpi nate khat la-in numei tawh paktatin paktatte pumpi nate khat suaksak ding hi hiam? Tua cih ngei ding hi peuhmah lo hi. Eite pen Jesu Khazih pumpi a mengte ahih manin, tua ahih manin ah na mekawk, na cin, na tankhelh bek zong a vekpi in na sak mah banga, nang pen Pasian tanu tapa, Khazih pumpi mengte na hih manin, na ut bang na gamtat ciang kuan na sa ding ei ta? I lutang ahi Jesu na sa hi. Halleluiah. Topa thakin hopih ta hen. Tua ahih manin ah tua bangin Jesu na sak ding, Jesu pelmang zut ding nuntakna pen kigamta nuam lo hi. Na itna pen tua tengah lak ding hi teh. Tua ahih man kei hong itte in bang ci ei ta? Ka thupiakte a zui ding hi ci. A thupiakte pen Pasian minthan nading ahi ve. Halleluiah. Nu le pa it in, zahtak in. Halleluiah. Topan thupiak tampi tak hong pia hi. Amah tawh kizopna a masa lamteng, a nihna pen midangte tawh kizopna. Nungkikala i zak Bible study sungah upna neite itna a kilatkhiat nading pen khat le khat ki-it ding ci. Halleluiah. A masa pen Topa hi den, thukham khempeuh. Kei lo ngal a dang nate na bia kei un. Amah a bia bia khat a nung lamah hong pai in ah, nang na ki-it bang midangte zong na it in. Halleluiah. Amah lo biak ding deih lo, amah a bia bia khat pen midangte it ding Topan deih. Tua pen bang ding? Ama minthan nading. Halleluiah. 16na, numei paktat tawh a pumpi a kizomsak pa pen tua numei tawh pum khat sa khat a suak ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? In ah 17na, ahi zong Topa tawh a kizomte pen kha thu tawh kisai in amah tawh pum khat ahi uh hi. Pasian tawh pum khat suakta ahih manin ah, tua Pasian tawh pum khat ahi khat pen lakhia dingin ah, numei paktat tawh ahi zongin ah, leitung thu tawh kizom kik cih pen Pasian minthan nadingin kizang thei lo hi, ci-in ah nang le kei tungah Topan hong a kammal in hong genna hi. Tua ahih manin hih na pumpi a masa in ah i tel ding deih mahmah ahih manin a masa in ah a sau pian kigen hi hang. Hih na ngaihsutna, zani in ah nung gospel i neih in ah Sia J.K. Kam la phuah i sa a, kampau zia ding hong hilh in, nuntak zia ding hong hilh in, ngaihsut zia ding hong hilh in ci. Halleluiah. Bang hiam cih i ngaihsutna nangawn zong Topa'n a sisan tawh a leisa hi. Halleluiah. Uplahna, uplohna bekbek tawh khat veivei guang thei hi hang. Na ngaihsutna a bawm khat ban ngaihsun sin lecin, uplahna, ahi na muhdahna, ahi teng a gei le etkhelhna, tante a bekbek tawh peuh kidimsak thei hi hang. Tua teh i ngaihsutna pen i nuntakna nak ahih man hoihtak kem ding in ah a hoih bek thun ding. Halleluiah. A hoihte bek welcome le a hoih lote om le khak lianlian ding. Zaza phial taleng, mumu phial taleng, i ngaihsutna sung dong a tun loh nadinga hoihtak kem ding ci a ve. Halleluiah. Bang hiam cih i nuntakna nak, tua sung hong tung khin leh tua sung i hawlna tawh kinungta kik ta i tak cianga, tua ahih manin ah na nuntakna, na ngaihsutna mahmah zong Topa hong tatsa hi. Tua ahih man hoihtak ngaihsun ding. Zani a Paunak Lai Siangtho sung bangah, Job sung bangah, zani tak a i sim Job sung bangah, iplahna tawh nungakte en lo dingin ka khensatsa hi kong ci hi. Khauhpaina sau hi a Job i ki-apna. Tua hi takte hih ka thuak pen kei mawhna hi lo hi ci a lawmte tawh kinialnial ahi ve mah. Pasian in dan hong pia na cih ci uh hang, kei tua dah zah dong a na ki-ap ing ci mawk ahi ve pawh Job in. Tua ciang Job pen ama khelhna hang a na in a, Lai Siangtho na tumtawng lakkhak leh a lawm thumte kammalte bel hoih thei mahmah, a comment-nate hoih thei mahmah. Pasian kammal ahih hang a tung a nuai hoihtak en inla, tumtawng a lak ding nam hi vet lo hi. Amau Job pen bom, amau mawhsakna bomtang tawh denghuan ziahziah hi ve. Tua teng bek a sim hi leng bel i lawmte khawng kawk nading hoih peuhmah mate. Pasian naseppihte khawng kawk nading hoih peuhmah. Ahi hang a lawmte i a cianpiak tampi tak pen a man lo muhna ahihna Job Lai Siangtho a tawp dong i sim ciang hong kilang. Job pen ama mawhna hang na hi het lo. Topa minthanna ngah ta hen. Tunin Pasian a ding tangtak a dinga a tawta tawh na kibat hun om ding hi e. Mi a tamzaw in hih lel hi lo maw, sutek lel hi lo maw? Nungak tangvalte, hih leltak bangmah hi lopi na cih khat na sungah a tengteng le a tawpna mawhna lampi ah hong tunpih kha ding ahih manin hoihtakin kidawm inla, na lungsim hoihtakin puahsiang in. Halleluiah. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. 18na simkhawm pak ni, khat, nih, thum. Numei tawh mawhna pelh un. Mi khat in a bawl mawhna tuamtuamte in ama pumpi sukha lo hi a ci om hi. Ahi zong numei tawh a mawhte ama pumpi tungah a khial ahi hi. Pasian tungah khial, tua khit ama pumpi tungah khial ci ngiat. Paunak sung bangah hong kithuhilh lai-in na mang hoh lo ing a maw na ci ding a, na guh guak bekin na om ding hi ci lai hi. Paunak Lai Siangtho sungah numei tawh paktatna a genna mah hi. Ka pumpi kei thu hi, ut bangbang a sang a tawpna ama sungah depress piang mate. A tawpna, a tawpna lamet pehhuai takin a nuntakna bei. Tangthu tampi tak om khin ta i mai-ah. Sum le pai tampi tak a haute zong amah le amah tungah mawh hi mah hi. Tua i mawh hangin ah i gupna kitan kenteh ci ahi zong, gupna tan le tan loh lam hi lo zong na pumpi mahmah in hih nang deihtelna tawh mawhna bawl na hih manin, na deihtelna tawh na bawl mawhna thaman na kha in a thuak kei zenzen zong na pumpi in thuak ding ahih lam tuni-in ah Jesu min tawh i kipulak nuam hi. Topa'n a pelh siam ding thupha hong pia ta hen. 18na pelh ding ci ngiat hi. Pelh ding, pelh ding. 19na simkhawm ni, khat, nih, thum. Na pumpi uh Pasian in a hong piak, note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi. A tawpna, note pen Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un. Halleluiah. Lai Siangtho tang nih hong piak beh ning. Efesa a lian 1 a neu 13na. Efesa a lian 1 a neu 13. Note in zong hotkhiatna hong ngahsak thei lungdamna thuman za-in Khrist na up uh ciangin Pasian a hong ciam bangin ama mi na hihna uh a kilat nadingin note tua Kha Siangtho hong piakna tawh hong ciamteh hi ci. Kha Siangtho tawh nang pen ciaptehsa hi teh. Tua pen na thalawhna hi loin na up mana nang ahi. Halleluiah. Kei gen hi loin Efesa lian 1 a neu 13, Manglai, Kawllai, Greek, Greek, Hebrew tawh hoihtak check kik in a thuk zaw na theih nop leh Efesa lian 4 a neu 30 hong pia lai ding hi. Efesa lian 4 a lian 30. Nang pen Pasian a taktak hi teh. Na thalawhna hi lo hi. Na up man liuliu a nang pen Pasian mi cihna ngah hi teh. Halleluiah. Ni khat ni ciangin Pasian in note hong hotkhiat taktak nading thu a ciantakin hong lah nading, Pasian neihna, Pasian neihsa na hihna uh hong ciaptehna in Kha Siangtho hong pia ahih manin tua Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un, Topa'n hong ci. Halleluiah. Na siangtho man, na thalawh zawh mana nang a hi lo. Na up mana a khawnkhong a hong kipia tua Kha Siangtho pen nang thalawh zawh hileh hong kipia lo kha ding hi. Na up mana hong kipia tua Kha Siangtho pen neu bawl kha ken la, dahsak ken. Bang tawh kidahsak thei pha pen hiam cihleh Pasian zakdah penpen ahi nu le pa thangtatna. Mawhna a kici tengah Pasian zakdah penpen hi. Kha Siangtho dahsak kei lo ding hi a, halleluiah. Thu-um mite, tua bangah a dahsak kha lakah a pa zenzen i om le zong kisik kikna mantak tawh Topa i zot leh i Topa pen thumanin citak ahih manin i mawhna khempeuh pan hong siangthosak ding a ci ngiat, halleluiah. I natnate hong damsak ding ci hi. Topa in mimal khat kim a thakin thupha hong pia ta hen. Worship te khut bengin a muak khawm ziahziah ni leh. Halleluiah. Amen. Bible study tungtawnin Topa in ah mimal kim hopih dingin ah zong lamen ngiat ing. Hi-in ah i Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh mate, eite pen Pasian in ah hong leisa ahih manin ah na pumpi uh Pasian minthan nadingin zang un ci ngiat hi. Amen. Hi-in ah Pasian hong itna pen en it manin ah Topa in ah eite hong it hi lo a, Pasian in ah eite hong it masa ahih manin ah tua itna in ah eite hong zong khia a, eite in ah hih lai munah Topa min a phat theite i hi hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian minthan nading na zang un cihna sungah nam khat bang kihel hiam cih leh Topa phatna tawh zong Pasian min thangsak ding hi hang. Amen. Eite in ah Pasian min phat in ah Pasian maipha zong den ding hi hang ci-in ah tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Hi-in ah vekpi a dingto ni in ah, tuni in ah Pasian maipha zong ding in ah eite hun hong manpha hong pia i Topa i pahtawina in ah mate, Topa aw, lungdam lua ing ci-in ah mate, thum vei pulak khawm ni. I khutte zalto ni in ah, i mutsuakte zong mate. Hi-in ah Topa mah mitsuan in ah, Topa aw, lungdam lua ing ci-in ah thum vei pulak khawm ni leh, one, two, three. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, lungdam lua ing. Amen. Halleluiah. Thum vei diang kawmsa in ah, one, two, three. Halleluiah. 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 Amen. Ei a dingin ah hoih tawntung tua i biak Topa min pahtawi khawm ni leh. Amen. Tua na sin thu zul leng maw, tua i niam sin thu. Theiphak lo sia lungbawlte i hi. Tung Pasian in na bangin ei ding khua a hong vak. Ei uh na tate hi hang e. Phatna sai la long hi, a kilawm sem gual tawh, vanglian Topa min phat ni. Tua na sia lungbawlte, nu thupina e, lo bang a hong khualna, Topa ei ding hoihna e. Phatna sai la lawm ding, a kilawm sem kual tawh, vanglian Topa min phat ni. Tua nasem lungmawlte, tu-in a hong domsak ta, Topa ei ding hoihna e. Itna thu sang kei leng maw, bang in suak ding hiam? Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang kammual a vakvai a i om lai. Amen. Itna in hong zongkhia ta. Itna in hong zongkhia ta. Phatna sai la lawm ding, a kilawm sem kual tawh, vanglian Topa min phat ni. Tua nasem lungmawlte, tu-in a hong domsak ta, Topa ei ding hoihna e. Itna vang siamnate le zahnate nei hang, tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupina e, lo bang a hong khualna, Topa ei ding hoihna e. Phatna sai la lawm ding, a kilawm sem kual tawh, vanglian Topa min phat ni. Tua nasem lungmawlte, tu-in a hong domsak ta, Topa ei ding hoihna e. Phatna sai la lawm ding, a kilawm sem kual tawh, vanglian Topa min phat ni. Tua nasem lungmawlte, tu-in a hong domsak ta, Topa ei ding hoihna e. Phatna sai la lawm ding, a kilawm sem kual tawh, vanglian Topa min phat ni. Tua nasem lungmawlte, tu-in a hong domsak ta, Topa ei ding hoihna e. Aman ka mawhna teng lakhia zo, a min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Lungsim le aw in Topa phat ni. Amah sung takin phat ni. La in sa ni, lamdang om ni ta, gen sasa ding hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Amen. Hong lakhia zo. A min siang phat un, aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. hopsak na. Oh, ngumkhia tankhia Topa nang tungah lungdam. Halleluiah. Nang na hoih lua hi Topa. Nang na hoih lua hi Topa. Amen. Oh. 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 Halleluiah. Oh, nopni tha nina Topa nangma min hong phat theisak lai na hih man lungdam ung ei Topa. Oh, ka thanem hun ciangin ah zong nangma min hong phat ung ei Topa. Ka thahat hun ciangin ah zong Topa na maipha hong zong den ung ei Topa. Nang na hoih lua hi. Nang na hoih lua hi. Nang na lian lua hi Topa. Oh. Nang na hoih lua hi Topa. Kote adingin ah nang na hoih lua hi Topa. Kote adingin ah nang na lian lua hi Topa. Nisimin ah na hoihnate nong musak a, nisimin ah na hoihna tawh tuam na hih man lungdam ngiat ung ei Topa. Phat thei kilawm sa in zong phat thei kei ung ei Topa. Amen. Ahi zongin ah kote biakpiaknate sa ung ei. Topa lungdam ung ei. Hong it ung ei. Lungdam ung ei Topa. Lungdam. Halleluiah. Na hoihna nisim nong musak. Na hoihna sim zo ding hi kei. Na hoihna nisim nong lak den. Na Ka mabante uh sang nang na hoih zaw hi Topa. Nang na lian hi Topa. Oh, nangma min kong phat uh hi Topa. Amen. Halleluiah. Rama kesi. Ute naute, i Topan tuni-in ah ei ut bangbang gamta ding, a kampau ding, a nungta ding hong deih lo a. Amen. Ama deihna bang a nungta dingin ah eite hong deih. Praise the Lord. Amen. Eite hong sapte hi hang. I Topa mah ute naute mitsuan ding hi hang. I Topa mah lunggulh pen ding hi hang. Amah mah lian pen, sang pen a koih ding hi hang ute naute. I Topa Jesu hangin ah eite mawhmaina a ngahte hi hang. A suaktate hi hang. A siangthote hi hang ute naute. Na lungdamnate khatvei pulak inla awng lai in. Awng lai in, Topa tawh lungdam ko lai in. Amah siangtho hi. Ama siangthona hangin ei na siangthona ngahte hi hang. Maisakna ngahte hi hang. Suahtakna ngahte hi hang ute naute. Na lungdamna zahzah awng lai in. Awng khia lai in. Ho, ho, ho. Pathian kilawm i Topa hi. Biakpiak kilawm i Topa hi. Liatna khempeuh amah tawh kilawm hi ute naute. Amen, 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 amen. Tuni-in ah hih banga i Topa i phat theihna, amah i biakpiak theihna ute naute, eite kilawm man, eite hoih man hi lo a, i Topa itna le ama hehpihna hang ahi hi. Topa nang hong it lua hi. Nang hehpih hi. Topa lungdam ung. Na tate nong it a nong hehpihnate hangin lungdam ung Topa. Phatna le biakpiaknate nangmah kong pia uh hi. Nang tawh na kilawm hi Topa. Topa lungdam ung. Na mainuai ah kiko hong kun na tate in Topa nangmah hoihnate mu in ah, nangmah hopihna awte za in ah Topa, kote mawhmaina ka ngahnate uh phawk in ah, nangmah tungah a lungdam, a lungkim na tate hong sak ngiat ta in. Amen. A suakta nai lo mite hong suahtakna hong pia lai in Topa. A dam lo mite tungah damna hong pia lai ta in. Amen. Lungkham in a sinkham, patauhna, lunghimawhna nei mite tungah suahtakna hong pia ngiat ta in. Amen. Kote laizang kihel thei lo na tate hih mun pan ka phawk uh hi. Om omna munah na ompih ta in. A sepna bawlna na ompih ngiat ta in. Nangmah na kilang in Topa. Kote tuucingpa hong hi ta in. Amen. Ka gilkial hunah Topa lonona hong paipih a, ka dangtak hunah tuidam kiang tonpih Topa nangmah tungah ka lung uh a dam hi. Na min siangtho hong phat ung Topa. Na hoihnate hangin lungdam ung Topa. Biakpiakna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Kote laizang nang sem lai inla, nangmah hong kipulak inla, oh, nangmah thu hong gen inla langsak ngiat ta in. Kote ading thu hong kipulak ngiat ta in. Nangmah aw teng zasak lai ngiat ta in. Kote hong lawngkim ngiat ta in. Amen. Jesu min suangin lungdam ko in, ka neih lai ka hun ka vai khempeuh nangmah khutkuak muanhuai sungah ap in thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen, amen, amen. Vekpi in a tukhawm kik ni le. I tutnate limtakin ah a nuam thei pen sawt veipi tak tut theih nading hi mawk ahih manin ah mate, hun la khawm in ah a lemkhawm ding hi hang. Bang hang hiam cih leh din ciangin ah Pasian phatna late, Pasian kammalte za lai ding hi manin ah mate, i tutna hangin ah i kihen ngiat loh nading. Amen. A nuam thei pen a lem ding hi hang. A man masasa i kiangate hopih in ah, enkawm in ah, lawm aw, na gim ngiat nam, Jesu hangin na gim ngiat namtui hi ci ding hi. Amen. Hei, hei. Jesu hangin ah i gim namtui ngiat hi. Amen. Halleluiah. I gim uh i gimte hi lo hi. I sungtawngah i Topa Jesu gim hi. Halleluiah. Amen. Nuam taktak ei. Amen. Inntung lama pawl zong nuamsa dingin a lamen hang. Topan hong ompih ngiat ta hen. Amen. i Topa hoihna pulak khawm ding. Topa, nang na lian lua hi, nang na hoih lua hi ci khawm in ah, i Topa hoihna, ama liatnate mate i lungsim tawngah pongphaw a, amen, limsuai a taisak in ah, ama hoihna, i nasepna ahi zong, i sipuai ahi zong mate, i damlohna ahi zong, i mabante ah i Topa hoih, i Topa lian ahihnate upna tawh thumvei pulak khawm ni. Amen. Topa, nang na hoih lua hi, nang na lian lua hi ci khawm ni. Khat, nih, thum. Topa, nang na hoih lua hi, nang na lian lua hi. Topa, nang na hoih lua hi, nang na lian lua hi. Topa, nang na hoih lua hi, nang na lian lua hi. Amen. Tua a hoih a lian Topa, nang le na innkuan na nasepna Topan tungsak ngiat ta hen. Amen. Jesu hangin ah ei a cidamte hi hang, a gualzote hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa Jesu aw, na hangin ah ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi, nong piaksa thuphate dam cihtakin dam hi ci-in ah thumvei pulak khawm ni. Amen. Khat, nih, thum. Ka Topa Jesu aw, na hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi, nong piaksa thuphate dam cihtakin a dam hi. Khatvei lai. Ka Topa Jesu aw, nang hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi, nong piaksa thuphate dam cihtakin a dam hi. Khatvei lai. Ka Topa Jesu aw, nangmah hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi, nong piaksa thuphate dam cihtakin a dam hi. Amen. Topa na lungsim kha, pumpi taksa le hong piaksa thuphate dam cihtak a dam ngiatin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. I nasepna, i silbawlnate Topan hong damsak ngiat ta hen. I innkuan vaite Topan hong damsak ngiat ta hen. I nupa kalte Topan hong damsak ngiat ta hen. I kizopna, mite tawh kizopna Topan hong damsak ngiat ta hen. Halleluiah. I Topa maipha hi mun pen, ute naute, damna phualpi ahi. Halleluiah. Isaiah sungah bang ci hiam cih leh, a dangtak mite, a gilkial mite, tui phualah, an phualah hong pai un ci i Topa ahi hi. Halleluiah. Na dangtak na zahzah Topan bang ci, na duh zahzah ne un ci mawk hi. Man piak kul lo hi. Halleluiah. Mi kiangah pai in, restaurant ah pai in, sum na neih kei leh kine thei lo, ki-order thei lo a, i Topa restaurant ah pai in, Topan duh zahzah, free. Halleluiah. Buy one free one ciang bek hi lo. All in one, free. Halleluiah. I Topa sung bek ahi hi. Halleluiah. I cini, i tutna hang tawh kihen kei la, Topa sungah suakta in. Amen. A sawt lo-in ah Topan suahtakna, nopna, daihna i ngahna mun biakinnte Topan musak lai ding hi. Amen. Upna tawh pulak khawm lai ding hi a. I lawp hia? Biakinn hoih penpen i mitkha bawl in ah taisak ziahziah in ah. Amen. Ei deih dan tek bawl mai phot ni. Bang hang hiam cih leh kician nai lo hi phot hi. Topa sungah kician khin a, eite i muhna kician nai lo hi man a mate. I mitkha i deih dan biakinnte, ei veng tek bang bawl phial leng zong mate, i deih dan tek. Topan hoihsakna penpen hong puak ding hi mawk ahih manin ah, ei deih dan tek i mitkha taisak in ah mate. Ei theih leh inn nuai inn tung hi phial zong a mate. Taisak in ah khatvei pulak khawm ding hi hang. Topa nong piak biakinn thak hangin ah lungdam ung ci-in ah thumvei pulak ni. Khat, nih, thum. Topa nong piak biakinn thak hangin lungdam ung. Topa nong piak biakinn thak hangin lungdam ung. Topa nong piak biakinn thak hangin lungdam ung. Amen. Tua na pulak biakinn thak sungah Topan ama min phat in ah hong tusak khiukheu ngiat ta hen. Halleluiah. Amen. Thonginn khong tutsak nuam zaw ding hi, ute naute. Pulak in. Halleluiah. Halleluiah. I Topa hoih hi. I Topa lian ahih man hong musak ngiat ding hi. Amen. Nai mahmah ta hi. Amen. Kigalmuh ta hi. Halleluiah. Hey, na mitkha tawh, na upna tawh pulaklak in Topan hong galmuhsak ta ding a, a sawt lo-in ah hong tusak ta ding hi. Ama min hong phatsak ta ding hi. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Inn tung lamte zong a lem dingin ah lamen hi hang. Amen. Topa in a kibangin ah amah Kha Siangtho ompihna thak ngahsak ngiat ta hen. Amen. Tuni eite laizangah khatvei biakpiakna ZCA pawlpi ah kong luina hi ci om le hehpihna tawh na khut hong lam dih vo. Thupha kipaih nuam hi hang, thupha kipia nuam hi hang. I om hia guai, inn tung lam ahi zongin ah, eite laizangah a om khak leh na khut teng lam dih vo. Khatvei ZCA biakinn ah note tawh Pasian biakpiakna kong luina hi a ci i om khak leh i khutte lamkhawm in ah thupha kipaih ziahziah dih hi hang. Amen. Eite kipiak theih pen sang pen pan a hong pai thuphate hi hang ei. Amen. I om hia, inn tung lam pawl? Om lo maw? Ei, ka laisai, lungdam hi hang. Ei teng ziziai pen mate. Topan amah min phat dingin ah hong kimumusak ahih man nakpi takin lungdam hi hang. Amen. Eite laizang Pasian kammal hong pulak ding Sia David dingsak in ah, thupha paih ni. Amen. Amah pen Kawlgam Pidawta pek pan hong pai hi mawk in ah. Ei, Pasian mipa aw, thupha ngah ta in ci ni in ah thum vei. Thupha pia ni, khat, nih, thum. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Amen. Lungdam ei Sia, Topan neltak le khauh takin hong zatsak ngiat ta hen. Amen. Eite a ding Topan amah zangin ah hong kipulak ding manin ah ngasa an piak bangin ah i kamte dawh in ah, halleluiah, hong luang bangbang bawh in ah, amen, valh pahpah ding hi hang. Amen. I lusuk le bel kikhia ding hi mawk ahih manin ah, lamen ding hi hang. Amen. Nuam taktak ei. I naupangte ready ta hia? Ka laisai. Ready ta cih manin ah tuni biakpiakna a kihel ding mimal kim khutbetna tawh muak ziahziah ni ei leh. Worship the Lord. Every tribe confessing His King as we worship nangma nong ompihnate ka ngah uh teh nuamsa ung ei Topa. Na min phatin ka om uh teh nuamsa ung Topa aw. Na hoihnate hih banga ka muhkhak manun na tungah lungdam hong ko ing. Tua mah bangin Topa Pasian tuni-in na mai-ah hong kun hong khuk ding Topa na tate nangmah hong phat tanote zong a thakin Jesuh na min tawh thupha ka pia hi. Thupha ngah ta uh hen. Pilna zonna ah pilna cimna thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian amau teng bek hi loin Topa a om lai ahi Topa, nute anga omte ahi zongin, nute gil sunga om laite ahi zong Topa naupangte khempeuh Jesuh min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Topa nangman hong kalsuanpih in naupangte hih bangin nangma mai-ah hong om uh ciangin nuamsa in a om mah bangin Topa lampial loin a teek dongin Topa Pasian nangma lampi man a zui dingin thupha hong piaksak ta in. Lungdam ung Topa, tuni hih ciang nong tonpihnate lungdamna ko kawmin hih naupangte thupha pia in thu ngen ing Pa Pasian aw. Amen. Pasian min phatna hong nei, tate mimal kim Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Na inn sungah nuamsa ing, om den nuam ing cih mah bangin ah mate, a tawntung in ah a lunggulh ngiat dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi in ah Topa hong piak thuphate lak panin ah Pasian gam a dingin ah i phalna zahzah kihel kik nuam ahih manin ah a kaikhawm dingte ahi zongin ah Pasian min phatna nei ding Ciangnu a kipan mate, panmun neite hehpihna tua mun hong la un la. Hi in ah Pasian hong piak thuphate ei mahmah in ah mate, i lungsim sungah ap ngiat ding hi hang. Topa nong piak thuphate lak panin ah nang a dingin ah ken hih zah hong khenkhia ing, na minthan nadingin ah hong zatsak in ci-in ah mate, ei mahmah in ah lunggulhna tak tawh Topa tungah ap ding hi hang ci-in zong kigen nuam hang. Pa Cinpi nang huhsak le maw, Siankop pa. Apna nei ni. Nungta vanglian Pasian Topa, nang tungah lungdam kong ko uh hi. Kote nangman thupha nong pia a, hih lai munah Topa nangma biakpiaknate noptakin ah, aw, luikik theih nangin ah hun hoih manphate nong piak banah, Topa aw, nong piak thuphate, cidamna, nisimin ah ka nek le ka dawn dingte a kipan Topa aw, nangman nong siknate hangin ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. Nong piak thuphate lak panin ah tuni in ah zong nangma min adingin ah kote in ah ka phalna zah uh khenkhia kik ding ka hih manin ah hih biakpiaknate a siangtho a namtui in ah hong sansak ngiat ta in. Nangma deih biakpiakna hi, sawma khat ahi zongin ah, mission ading ahi zongin ah, Khazih aitawm ading ahi zongin ah, citpiakna anpalte a kipan in a banzal midangte huh nading, panpih nadingin ah Topa ka piakkhiatnate uh ah zong Topa nangman thupha hong hisak ngiat ta in. Nangma deihna biakpiaknate ahih mah bangin ah, hih bangin ah a piakhia na tate mimal kim nuntakna sungah zong a piakkhiatna uh hangin ah nangma deihnate kicinsakna le nangma awte za in ah Topa, amau lunggulhnate a tangtutna, sepna bawlnate ah daupai lawhcinna le nangma gam adingin ah tampipi a pia zo ngiat dingin ah zong Topa nangman amaute nuntakna thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih bangin a piakhia sum le paite zong Topa kizat kizekna munah nangma minthanna, na vangliatna hong musak ngiat ta inlan, a dam lo mite in ah damna ngah ngiat in ah, kha gam sungah a suakta nai lote in ah suahtakna a ngahna, gilkial dangtakte in ah Topa nek le dawn a neihna Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Lungdam kong ko ngiat uh hi. Tua bek hi lo in ah Topa nangma biakbuk etlawm takin ah om theih nangin ah, pakhing tawh biakpiakna hong lui ahi suahni suahkha a dawn Nu Hoih Nu ahi zongin ah, Siamah San Vungte thupha hong piaksak ngiat ta in. Hong suansak Nu Vung Boih a kipan nupi makaite zong thupha hong piaksak ngiat ta inlan, hih bangin ah Topa biakpiakna hong luinate uh hangin ah a piakhia, a sem a bawl na tate mimal kim nuntakna sungah zong Topa a lunggulhnate a tangtutna le nangma hoihnate a muh semsemna, aw, kum tampi tak Topa suahni suahkhate dawn ngiat in ah nangma tungah lungdam ko biakpiakna hong lui zawh nangin ah zong amaute thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni in ah nangma mai-ah kong ken uh hi. Neihsa teng khempeuh nangma khut sungah Jesu min tawh ap in thu kong ngen uh hi. Halleluiah. Tuni ama zingsang phate sungah cidam takin ah Pasian min phat thei dingin ah cidamna hong pia Topa min phat masa ing. Kip nuam ing cih tawh Pasian min phatna hong nei nuam ing. Thuaktak ven lei nunzia, lungkim ci om thei lo mihing lungsim, min le puan, neih le lam bekbek. Kei ki-en veng dang tuan lo, nang sung lo lungkimna thei lo mihing lungsim, min le puang, neih le lam bekbek. Kei ki-en veng dang tuan lo, nang sung lo lungkimna nei thei tuan lo, nang lo daihna om lo. Hong hilh zelzel in, hong hilh phapha in, Jesu nang sung bekbek ah kei kim nuam ing. Hong len den in, hong pi den in, leitung deihnate a kiam semsem theihna. Kei nang sung bekbek ah kim nuam ing. Kha Topa'n minthanna nei ta hen. Neihsa tawh biakpiakna lui pawlpi mi hong kikhawm theite zongin hong kikhawm thei lote i biakpiakna Topa a namtui in hong sansak ta hen. Ina note in keimah nong bia ding uh a, ken na tuite uh thupha pia, nante uh thupha ka pia ding a, note lakah natna ka lakhia ding hong ci. Topa kamciam piakkhiatna tawh biakpiakna tungtawn inah innkuan mimal bangkua a thakin hong tung ngiat ta hen. Amen. Khai leh nau ap hun ci ni inah tuni hong pai lo a om, Pa Thangpite hong pai thei lo hi kha in ci inah a dangte gel nong pai uh tam hong sam phawphawt ning in maw taw. Lia Niang Biak Pak, Pa Kim Pu le Nu It Siamte tung pana i ngah maw? Nong pai uh leh hehpih takin a pulpit tungah pai uh leh. Tua khit tak ciangin ah Tang Thang Sing, Tang Thang Sing, Pa Gin Sawm Lian le Nu Luan Sian Mante tung pana i ngah hi ei. Aw. Pa Kim Pute zong pai na, pitak lungdam i siamte. Khutbetna pia khawm ziahziah ni guai. Topan maithak hong behlap na, pitak lungdam hang. A naute i mu thei hia leh ka laisai melhoih thei luai maw taw, na pitak lungdam hiang. Tu laitakin ah Upa Pa Khuppite zong mate zato a om laitak maw? Hi in ah tua khit tak ciangin ah, Pa Piangpite, Siamah Nemten zong nau hong nei in ah tu laitakin ah mel thak i muh nai lo nih om lai maw? Hi in ah a ki-ap thei nai lo ua, Moab lam pek le ua gamla pek a nih om lai mate. Hi in ah tu laitak pen hihte nih tawh hi leh ua lam pek a te tawh li, tua khit tak ciang tuni hong pai thei lo Pa Thangpite a tawh nga, tua khit tak ciang tua suak thak gel tawh mate. Guk sagih. A vek pia ding lungdam ko ni, guai khut beng khawm ziahziah ni. Amen. Amen. Gambel a i omna munah hong pungsak, hong khangsak Topa tawh na pitak lungdam hiang. In ah Sia David le Sia Thang Tan hehpih takin ah hong huh hen la maw taw. Khat tuak hong tawisak in ah amau hong ngapsak hen la. Tukum sunga mopawi hi taleh nau-apna i sim zelzel Lai Siangtho hong sim nuam ing. Malakhi a lian 2 a neu 15. Pasian in na zite uh tawh pum khat lungsim khat ahi dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih bangin a hong bawlna pen bang a deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding tate i neih theih nading ahi hi. I simkhiat a kammal Topan tuni-ah i ap ding, Tang Thang Sing ahi zongin ah, Lian Niang Biak Pakte a dingin ah thupha hong piaksak, sathau hong nilhsak hen la, Pasian mi taktak ahihna uh Topan suaksak ta hen. In ah na khut hong zal pheh un la, thupha piakna nei ni in ah maw taw. Lungdam kohna, thupha piakna le Topa minthan nadingin zingsang Bible study om mah bangin apna nei khawm ni leh, na khutte hong zal phei vo leh. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Tuni in ah na pulpit siangtho tungah Topa mel thak nong behlap a, Pa Kim Pu le Nu I Siam tungtawnin ah nong piak Lian Niang Biak Pak hangin Topa na tungah lungdamna hong ko ung. Topa Pasian, Pa Gin Sawm Lian le Nu Luan Sian Mante tungtawn a nong piak Tang Thang Sing hangin ah Topa na tungah lungdamna hong ko ung. Pa Pasian, gilsawm lai-in ah ka thungetnate hong dawng in ah, accident theihna, nekkhelh theihna, dawnkhelh theihnate lakah nong cing nong kem a, khutkim khekim bilvak mitcimsa in ah Topa nong musak a, zato in ah Topa, Topa, sum tampi tak bei phial ta leh tuate lakah nangmah hong kisik to in ah tuni in ah na biakbuk siangtho, na pulpit siangtho tungah hong bawl Pasian nangmah adingin a sisan manpha tawh hong lei Topa nangmah minthan nadingin a kizat theih nadingun ap kik theihna hun manpha nong piak man Topa na tungah lungdamna hong ko ung. Lian Niang Biak Pak ahi zong Tang Thang Sing a min a kilawhna munmunah thupha tawh kizom ta hen. Thuhoih lapha tawh kizom hen la, cihtheihna, nopsakna, a kiphawkna, nangma thupha piak mite ahihna a kilatkhiatna hisak ta in. Na kammal Lai Siangtho ka simna om bangin ah Topa nangma mi taktak ahi tanu tapate hong hisak inla, na minthanna, na vangliatna kilatkhiatna tanu tapate hi ta hen. Nu le pate zong hih tanote lampi manah hong khak zawh nadingun ah kha lungsim pumpi damna, taksa pumpi ah zong a kisap uh naunote kitangsap khempeuh a sik zo ngiat dingin ah nu le pate zong Topa lei thupha kha thupha hong piaksak ta in. Tanote gel na minthan nadingin ah na khutkuang muanhuai sungah ka Topa Jesu min suangin kong ap uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Khutbetna pia ni ei le guai, nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Khut na beng ziahziah lai vo, Sia Thang Ta in ah Lai Siangtho, Sia Bede in ah Lai Siangtho khat tuak mate hong piaksak uh hen la. A gol uh tak ciah et kik ding uh ei, media ten man hoih tak na zaihsak vo. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Lian Niang Biak Pak. Nakpi tak lungdam hi hang, nakpi tak lungdam hi hang. Lungdam mahmah hi leh. Hih lamah zaih leuleu vo leh. Tang Thang Sing. Nakpi tak lungdam hang hi leh. Sia David le Sia Thang Ta tungah zong nakpi tak lungdam hang. Nau neih baih lo, nau pai laite zong Topa Pasian in ah nekkhelh dawnkhelh theihnate lakah hong cing hong kem hen la, lungnuam mahmah, ihmut lim mahmah ding thupha hong pia ta hen. Amen. Nau neih pen baih het lo. Maw taw, sum tampi tak bei, tha le zung tampi tak bei ahi zongin ah Topa in ah tua i apsate mah bang cidam ludam takin khutkim khekim in ah tanote hong musak ngiat ding cih pen i kithungetsakna le i kideihsakna hi. Topa'n mimal khat kim thupha hong piaksak ta hen. In ah biakinn tawh kisai in Sia Thang Ta in tawm hong zasak in ah, pawlpi mite, siate, upate in ah, makaite in ah hong tawngpan, nong telsiamna uh hong gen phapha nuam ung. Ei sang a kigak zaw om lo dia ve maw. I et phei bang ciang a pen nak kigak mahmah mate. Hi na, Pasian maipha zong dingin ah hihte paulap het lo in ah biakinn nong zong tangtangna uh, tua khit tak ciangin ah na neihsate uh tawh biakpiakna na lui tangtangna uh, tuni hong kihel thei lote in zong tuate Topa'n thupha hong thukimpin thupha hong pia ahih manin ah, biakinn pen zongzong lai in ah nung deuh nih khat kianin, Christian datuk khat bang tawh na kimu kha in ah maw taw, lemlian ding i lamet leh Korea ten zong renovation na bawlbawl ahih ciangin Korea ten hong phal leh no kikhawm thei ding hi uh teh ci mawk in ah, mawk peuhmah tua Korea ten ko pen bang gen zen tam maw, sia lunghimawh sim mate. Ahi hang ka ciahkhiat uh tak ciah thu na ngen nung ei ci in ah, Thu ngen i hih manin Topan lemsak lo hi, Topa minthang ta hen. Halleluiah. Ken tua dan a la ka hi ve. Ei a dia hoih lo khawng, en a hoih lo lam thei lo napi mate. Na welcome kham kha leng pen hoih lo. Topa hoih kongkhakte hong in la, hoih lo kongkhakte khak in. Halleluiah. Pasian mite pen ci ngam ngiat ding tua pen. Nungak tangvalte nang a ding lo peuh khawng na welcome kham lo ding. Halleluiah. Topa kei a dingte mah kei tawh kimusak inla, kei a lo dingte peuhmah damdamin a lulun kei tawh kigamlasak in ci lel ding. Topa minthanna ngah ta hen. Tua pen i thungetna i kiap nading hi. Thupha khempeuh muh theih a kimu khempeuh thupha hi khin lo. Tua ciang ei a ding Topa thupha in mite hausak a, dahna le bang ci ei ta, lunggimna tawh pia khawm lo hi ci ngiat. Amen. Tua tak ciang dahna le lunggimna tawh hong pai khawm ding, muh pak a a limci peuh iplah lo ding, Pasian iplah zaw ding. Halleluiah. Tua tak ciangah ko zong na iplah lawk kha hoih lua. Satui anpi 10,000 val hi lian ahih ciangah a laisa hi one set hi lian mate. Nang na sia lua khan khawng mang kideisa set hi kei. I Sunday school khan la kim ding, uhamte bang man tawh um khiukheu ding, amau khan ding, hong kikhopna a ngaih lua deih kei uh leh a ging hiauhiau a zak theih nading uh. Tua khit ciang nau kemte, naupang nawi, nau nawi piaten man tawh pulpit lam hong a sitset thei ding cih khawng. Hiah papau bangin a pikhau bang lei tawm kei mate, tua tawh teh dikdek kei inah tua kong ciau le lem lo kik lian mate. Inah datukpa bang Christian na hih tak ciangah ken phamawhsa lo, biakpiakna no kal khat a bangzah vei lui ci kei ve. Ko pen biakinn a awl hun pen zan nih khawng awng hi. Tua lo teng pen pai cih tak ang pai ding hi hong ci leh, I don't have problem. I am okay ci lian mawk e maw. Kei zong Christian hing. Tua biakpiaknate bel kingah lua hi, hi lian mawk e ama lam pan. Hi inah ahi zongin ah Korea pawlpi khat pen PJ lam pek pan na kisuan uh inah, ei nuai, ei na la ding bang hi leng ei nuai deuh ah maw, mun khat na la mawk uh ahih ciangah tua kituak niainai den leng lem kei kha leh ci inah, ko lam pan lem ung, Korea ten lem a sak leh hong pai thei ding hi uh teh ci inah, tua na lem lo kik ahih manin ah, den a cih mah pan Pasian a hoih zaw hong vaihawmsak hi ding hi ci inah, zanhal mate, zanhal inah vivi vava sa ding i cihna mun mah mate, khatvei va pai kik leuleu. Nidang a i ette sang a hoih zaw tham ci vial ding mate. Ken pen hoih zaw sa, ka lut pen hoih zaw sa, bang a ceiling sang mahmah i ciang maw. Nidang a gym kimawlna hi inah, gym kimawlna hi inah, hua hotel a tungah om inah, hotel nuai le hua lamah kongtaih kikal ah a dawk pian khat mate. Ei a gamlumte hih tak ciangah mi tawh kisukkhak sangah ei kia bek senpi kisa zo lel maw taw. Tua hih tak ciangah ei kia a lut phei kheuh theih nading a lai-ah themkhat a dawk khat om in maw. Tua hih manin ah tua pen ki-en khin inah, satui anpi pen pi 6,000 val hi inah biakinn ding bel hoih bek mahmah maw. Tua hih manin ah ei ngaihsutna hi leh hua ka et masakna uh bel Buta panin ah Ismail, aina, PWTC ma lian a hi inah, Buta pan minute 5 khawng kipai maw. Sultan Ismail mate, Buta panin ah minute 5 khawng hi inah, a hi teng pan gamla sim maw. A mun bel kicing zaw cih khat hi inah, i asa sep nading nangawn mate a kituatsa sitset hi inah, dat li ka nga bang om hi inah, ahi zongin ah ceiling pen niam pian maw. Pulpit lam bel nopci lo ding ahi maw ci inah na kigen inah, tua hong lem lo. Tua hi takte Topan zong lem a sak kik ding ahi tam cih kigen thei lo maw. Viva pen ki-en kik inah, tua sungin ah Metro Mall zong ki-en maw. Ya, Chan Sau Lim Buta pat i pai phei ciangah mall a kinawk pen Metro Mall zong mun thum khawng ki-en inah, a yang lui lo mahmah tua pen mate cih tawh tha ngah pha lo inah, tua etsa pen ei a dinga in a tung pen i vomsak ziauziau hi inah, amau bang na na vomsak sa uh mate, puahluat ding a kul lo. A thak i neih leh carpet a thak sitset phah phei lian ding inah, tutna pen nuamtakin thak liklek khala huih mahmah mate. Upate siate bang a kiteltel khol lai ve maw. Tua tutna thak, upna kamciam khawng hih ziahziah ding, kei tutna 10, tutna 20 mate. Tuang no bangin kei tangval nungak teng i tutna ding. Nungak teng si. Ai zong mate. Kipia khia ziahziah ding hi tak cianga i mitkha van mu zihziah ai ve maw. Tua hi tak cianga nuamtaka Pasian min phat thei ding, nuamtaka Pasian kammal ngai thei ding cih i lunggulh mahmah hi inah, thungetna phawk ni cih i deihna hi maw. Kei bang Viva pen ka lungsim sawt peka tung hiat ahih cianga bang hiam cih leh nai khualai ahih tak cianga a diakdiak khangnote a ding deihsak hing. Viva kuamah pen zusai khawng a dil a dim dil kei ta ve maw. Leitung lam pan zong mi a sang kei leh en zong khangno tampi tak biakinn uh a nopsak theih nading uh, a suahtak nading mun uh pen Topa in zong ei sanga kulsa zaw lai ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih a laiteng pen upna tawh lala ding hang a, hih hong lem kei leh zong a hoih penpen Topa in hong pia lai ding cih kei bang um mahmah ing. Bang hang hiam cih leh factory khawng zong ko et cih takah na en hi ung maw. Factory khawng zong na en in ah tambel man thei mahmah, 20,000, 30,000, 50,000 nga man zong om a, ei lam pan ei kizawh ciang pen photphot in ah 20,000, 10,000 le 20,000 kikal khawng bek hi leh cih tawh ei budget mate sum pen tampipi hong lut napi in ah i zekna tam veve ahih manin ah photphot in ah 10,000 pan 20,000 kikal hi leh Topa in hong sisak zo ding hi upna tawh maw. Tua tawh i zon ahih manin ah thungetna phawk ciat ni cih tua kizasak nuam hang in ah, tua ciang ei a dingah challenge lian mahmah pen a matpongten kisam maw, matpongten kisam, company letmat kisam. Tua hi tak ciangah maikal sung lah siate tawh na kigen khin ta. Ni nih ni Tuesday, Thursday, Friday kum langa dinga pawlpi mite i hih theih zah in ah inn vak maw, siate, upate, makaite, nupi makaite a kipan off day ngahte kisatsuahna in khatvei hong kivak kik nuam ahih manin ah maikal sungah kipan ta ding maw. Tua pen Pa Pau in ah naupangte a khak loh sung mawtaw tawh hong paipih vat zel ding in ah mate. In ah Rasa Cherry Apartment pan Tuesday ni hong kipan ding maw. Cherry Apartment te happy takin na kiging un la, na kiging un cih tak ciangin ah nek cih dawn dih kigin kul peuhmah lo hi. Tuitu khang ding, sikhum khang ding. Tua tak ciang nong deihsak uh leh tuisiang na kiging ding. Halleluiah. Tuisiang na kiging ding, deihtakin ah thungen ding. Tu laitak o khawng lang mahmah. Tua tak ciangah inn sung ngiat sika thungetsak leng zong pawlpi mite i khamuanna a tuam khat hi ding hi cih lunggulh mahmah ka hih manun ah maw. Tua pen hong pai ding ka hih manun ah tua tengah a kipiakhia zote zong mate group ah kicawng ngia ding hang a, biakinn nai 9 le lang nai 10 lapin ah biakinn hong tung hamtang lecin uh maw. Tua ni nih ni a laklawh mahmah le siate tawh na kithuza nung un ah full time thunget ni zong a laklawh le zong kipai mai thei, ahih kei leh i thunget mah kingen mai thei cih khat mate. Tua ahih kei leh Tuesday ni, Thursday ni, Friday ni maw, kal khatin ni thum tang kivak zel ding a, pawlpi mi inn kim hong kisik nuam hi cih mate. Tua zong gen nuam hang. Tua kawmin ah tua registration mate kal khat sungin hong senpi zawh nadingin koici bang ngah thei ding cih manmawh ta hi ciang maw. Kal khat sungin ah kimuhpih dingte zong tua kawmin na kimuhpih ding, nget dingte zong na ngen ding in ah, tua dih ei i mail theih pen tam vet lo. I mail theih pen Pastor Morrison. A yang i mail theih teng ka tuat kik le doctor vive. Khat i biakinn kawmsak nu bek amah numei nak Laitin hi na, Sister Laitin kici maw. Tua lo pen ka zangah Doctor Morrison la Ryan maw. Tua tawh kimail thei hang. Tua khit tak ciangin Doctor Christopher i biakinn covering letter te hong pia den pen maw. ZCMC te i pu pi ci mai ni. Tua khit tak ciangin ah Doctor David Kuai mate, hih tengah khatvei Canada pana hong pai a mate, ya Siamah Vung tanu pen tawh mate, letthatna hong neihsak Doctor David Kuai, tua tawh zong kimail thei i hih manin ah, tua khit tak ciang Datuk pen tua zah a kihopih taktak ngam lo, amah pen zahtak huai mahmah i hih manin ah, tua amah zong mail theih khat bel hong suak pian ta maw. WhatsApp khawng pan lai kikhak ngam sam, aman hong thuk lianlian lo napi in et bel na en cih khat hi na. Tua teng li maw, tua ka gen teng li pen Monday ni zan, Tuesday zanin, bang ni a le Sani ni zanin, Sani ni sunin zong thungetna pulak in ah thu pia hang. Halleluiah. Topa amau na hopihsak in, ko pen neu lua mahmah hi ung amau mai-ah. Tua ahih manin kote kikal a nang na sem inla maipha ngahsak in. Halleluiah. Thu ngen hi hang. Tua ahih manin ah Kawlgam mite ngiat mah hong vei a, tua tungtawnin ah a min uh hong zangsak a, IC hong zangsak ngam a, a company minte uh hong zatsak ngam nadingin ah thu ngen ni. IC khat zong zat ding baih vet lo maw hi Malaysia. Ya, i wifi te hong bang a khawn ah hong pia nuam zo napi in ah IC zat ding pen hong phal lo mawk uh ahi ve. Tua Datuk pa bang pen tua hih wifi hong piate pawlpi na hi maw. Glad Tidings pawlpi hing ci lian e amah zong maw. Kei zong Christian khat hing ci in ah, a yang business hong a bel a thei tam mahmah ding cih hong kigen in ah, tua amau i maipha i ngah leh company letmat amau hong zangsak dingin, amau min tawh amau hong kawmsak dingin ah, tua in ei kikhawm thei ding ci ahih manin, kongtaih khawng, setyong khawng i deih hangin ah ei min khat tawh kihziau thei lo ahih man maw. Tua nungah a senpi loh kikna zong tua piahtana tawh viva a senpi lo hi hang maw. Tun va pai lecin uh mopawite i zat theih dinga, pawi bawl nadinga kizang lian maw, ei zat sawmna pen. Tua ahih manin ah i thungetna phawk ni, nipi sialin i kikhop sialin ah ki-ana mahmah hi hang. Topa maipha i zonna zong tangtang zingsang lol mahmah i tut sunsun tak ciang a kigak cih taka kigak mate, inn tung lam bangah tutna kingah lo, tutna awng lo cih khawng zongin ah, tua khit tak ciangin ah zunbukte nangawn zong senpi lo mate, kingak den kei cih khawng zong. Tua ahih man kong taih bang hileh pen that khempeuh ah zunbuk a dilpi om ahih takteh maw taw, tua tengah zatdan nuam mahmah ding cih i lunggulhna ahih manin ah, na thungetna, ka thungetna, i vekpi a i thungetnate Topa in hong dawng ding a maw taw, a hoihna hong musak ngiat ding cih um ngiat hi hang. Halleluiah. Hi in ah tua ahih manin ah thasan khawm ni, i vekpi in dingto in ah Sia David muak khawm ni ei guai. Eite laizang nang sem ding Kha Siangtho, thu ngen ding Kha Siangtho le a zat ding a tapa khut beng ziahziah. Awng khawm, halleluiah. Wow, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Sia David a tawp dong hun hong la ding hi. Khai le guai, a hoih pen Pasian, a lian pen Pasian, a phat a bia te hi mawk ahih manin ah ama tungah i lungdam mahmahna in ah khatvei khut beng in ah nasia takin ah awng in ah Topa min pahtawina nei khawm lai dih ni. Halleluiah, halleluiah. I vekpi in tu kik ni leh nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni Topa in ah thupha hong pia in a bawlsa nipha nithakte sungah eite hong kha ahih manin tua a hoih i piak Pasian in i biak Topa in ah minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ngiat ta hen. Tua hoihna in ah nang le na innkuan sungah a lamdang takin ah mun hong luah ngiat hen la. Halleluiah. A lamdang takin ah Topa hehpihna, Topa vangliatna, Topa ompihna, a hoihna, na muh nai loh, na zak nai loh, na ngah ngei nai loh ama i ompih lawnnate Topa in hong ngahsak ngiat ta hen. Innkuan sungah a dam lote Topa in hong lawngdam ngiat hen la. Na maban a dam lote khempeuh Topa in hong lawngdamsak hen la. A kikhakcipna thupha kongkhak khempeuh Topa in hong honsak ngiat hen la. Halleluiah. Thusia khempeuh hong lut nuam khempeuh Topa in hong khaksak ngiat ta hen. Na vaksuk na vaktona uah Topa in hong cingkem hen la. Kimat kihennate panin ah Topa in hong dal ngiat ta hen. Halleluiah! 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 Hei! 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 Damna hong pia Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Dam loin hong pai na mu leh zong Topa in a damsa in hong ciahsak ta hen. Lamet beisa i zon a lunggimsa in hong pai na mu leh zong Topa in ah lametna thak tawh inn lam hong zuansak ngiat ta hen. Halleluiah. Bang hiam cih leh i Topa pen itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim Pasian hi a, nang hong khual, nang hong lainat, hong hehpih i Topa Pasian ahi hi. Tua Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tukal sung thupha i sang hiam aw guai? Nei hi in ah Topa in thupha hong pia, nau suak thak zong kibehlap mah tawh. Tua tak ciangin ah, koi ta, U Zo Thang, Pa Thang te, amau chair pan mana a om Pa Thang te maw, a pano in ah nusia in ah, nung in ah ko siate van lei ka na pai kawm uh in ah, aman hong hopih in ah, hi zongin ah, pawlpi thukhun tawh huam kha lo deuh ahih manin ah cih tawh, group tiang kizasak loin hun bawlnate om lo hi. Ahi zongin ah ka mumna mun pan un ah thungetna hong phawk hi ung cih tua kizasak nuam hang. Pa Zo Thang te innkuan mahmah zong Topa in a lamdang in ah hehnepna kicing piaksak ngiat ta hen. Amen. Dam lo khempeuh mah, tuni in ah hong kikhawm zo lo khempeuh zong mai-ah i muh theih ngiat nading Topa in ah a omna mun uah hong lawndamsak ngiat hen la. Naupai, nau suak lai dingte mahmah zong Topa in khut kim khe kim mel kim in ah hong suaksak ngiat hen aw. Lungdam hi hang. Tuni in ah Topa kammal i kipulak nop, i kihanthot nop, i kihawmsawh nop thu in ah bang hiam cih leh Topa tawh tonkhawm in cih pen tuni in a thak in ah tha kong piak nop hi. Hehpihna tawh ka mai hi lam hi lam tha nong pia uh dia. Monitor lam aw, zatak kei veng aw. Hi in ah Topa tawh tonkhawm in, i vekpi in khatvei ci khawm dih dia. Khat, nih, thum. Topa tawh tonkhawm in. Ok. Topa tawh tonkhawm in. Ahih kei leh Topa tawh tonkhawm ni. Ahi zongin ah mah tawh Topa tawh tonkhawm ni cih tua hi ding a, Lai Siangtho i sim nading mun pen Piancil, tua ciangin ah Piancilna, Amos, Hebrew Lai Siangtho ahi zongin ah, Matthai ahi zongin ah tua teng simkhawm ding hi hang. Tuni pen i vekpi in ah Lai Siangtho bu a pua tengin ah lampak sin uh a, kua tengin Lai Siangtho bu i pua a, a lai sai zihziah bek le Lai Siangtho bu pua tengin ah hehpihna tawh na Lai Siangtho bu teng lam zihziah vo. Phone siangtho a puate nong lam dih vo. Ei, lungdam mahmah hang ei, na sia lua, na sia lua. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Topa kammal i puak tangtang, sim tangtang ding hang a, nuntakpih le hang lamkhial ngei lo ding hi. Halleluiah. Amen. Hi in ah, Piancil a lian 5 a neu 24. I vekpi in ah Piancilna, tua khit ciangin ah Amos, tua khit ciangin ah Hebrew, tua khit ciangin ah Matthai, tua teng simkhawm lemkhawm ziahziah nei guai. A lem diam aw? A puakha lote in ah tuni a, mata, in a puakha lo pakte, tuni bek hi a pua lo kha lote zong maw. Tua hi kei leh a vekpi mah in a pua zel hi hang in ah. Ya, media te nang suaksak in ah Piancil a lian 5 a neu 24. A puate na Lai Siangtho mah uh na en un la. Tuni pen i Lai Siangthote mah phen in ah, i vekpi in ngaihtakin ah a mal kician takin simkhawm dih ni. Khat, nih, thum. Enok pen Pasian tawh kikhawl hi. Enok kimu nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah la hi. Amen. Amos a lian 3 a neu 3. Amos a lian 3 a neu 3. Tua teng i Lai Siangtho teng simkhawm vet ni aw. Amos a lian 3 a neu 3. Tua khit ciangin ah Hebrew a lian 11 a neu 5. I mu kim tek ta hiam aw guai, Amos? I muh kim tek a leh a kituakin ah i vekpi in ah simkhawm ni. Mi nih thukimna om masa lopi-in lampi ah tonkhawm thei uh ahi hiam? Ok. Khuaisen tong khawl ei. Tua ciang Hebrew a lian 11 a neu 5. Tua Lai Siangtho phen a, a ging ziahziah pen zak nop mahmah ve maw. Phen ziahziah un la, Hebrew a lian 11 a neu 5. I sermon taktak pen hong sawt lo ding hi ei. Hun zang tia pan sawt lo den in maw. Hebrew a lian 11 a neu 5 i mu kim tek ta hia? I mu kim tek a leh simkhawm ni leh, khat, nih, thum. A upna hang mahin Enok zong sihna tawh kipelh hi. Pasian in ama kiangah lato ahih manin kuamah in Enok mu nawn lo hi. Amah a kilaktoh ma-in Enok in Pasian lungkimna ngah hi, ci-in Lai Siangtho in a na gen hi. Amen. Enok in Pasian lungkimna ngah maw, tua hoihtakin ah i ciapteh ding zong deih ing ei. Tua ciangin ah Matthai a lian 8 a neu 19 pan 22. Matthai a lian 8 a neu 19 panin ah 22. Matthai a lian 8 a neu 19 panin ah 22 maw. Tua bel mu hak kei mah tawh, i vekpi in ah a kituakin ah simkhawm ni ei leh. Tua laitakin thukham hilh siate khat in ama kiangah, "Sia aw, na paina peuhpeuh ah ka hong zui ding hi," a cih leh, Jesu in, "Ngiate in lup nading kua nei uh a, vasate in zong giah nading bu nei uh hi. Ahi zongin Mihing Tapa in a lup theih nading mun koimah ah nei lo hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin amah a zui midang khat in, "Topa aw, kei hong ciahsak inla, ka pa hong vuisak masa in," a cih leh, "Nangmah in kei hong zui inla, misi bang ahi mite in misite a vui dingun nusiat in," ci-in a dawng hi. Amen. I simkhiat Topa kammal in ah thupha a piaksa hi mah bangin eite tan ciat dingin ah a lamdang thupha Topa in hong hisak ngiat ta hen. Hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah a masa in i sim Topa kammal ah bang kimu hiam cih leh, Enok Pasian tawh a kikholhna kimu hi. Tua tak ciangin ah Hebrew Lai Siangtho in ah na gen leuleu in ah, Enok pen ahih leh Pasian lungkimna a man ngah hi na ci ve maw. Amos i simna sungah mi nih thukimna om masa lopi in ah bangci bangin ah lam paikhawm thei ding, bangci bangin amau tonkhawm thei ding hiam ci-a hong na gen ahi ve. Tua ahih manin ah thu kituak lopi a, nupa nangawn a ki-it mahmah, kingai mahmahte nangawn i kitot ciang lam i paikhop ding, thu khawng i kinial ciang lam i tonkhop ding a nuam hia guai? Nuam peuhmah lo mata, a mai deuh a paisak khat, a nung deuh a pai, na pai mengmeng o, ci-a kipan ahi zonga a tuamtuam om mai thei. I lawmte khawng tawh zong maw, i kikholhpih i lawmte khawng tawh zong i thu kituak pak kei leh, i sanzia kibang pak kei leh i tonkhop ding a baih hia guai? Baih vet lo. Paikhawm le hang a nuam hia leh nuam tuan lo ahi ve. Tuni-in ah i gen nop in ah Pasian pen i biak bek hi lo in ah eite tawh hong kikhawl nuam Pasian hi a, eite tawh hong tonkhawm nuam Pasian hi a, na paina peuh ah hong cing hong kem bek hi lo in nang mahmah tawh vai a hawmkhawm nuam i Topa Pasian hi. Halleluiah. Tua i tel mahmah dingin biak Pasian bek hi lo in ah, hih mun panin lautak kihtatak bekin Pasian a kibia gal khat pan bek ci hi loin, nang tawh nisima na nuntakna ah, na zingvai, na nitakvai, na vai na hihna khempeuh ah hong tonpih nuam i Pasian hi cih pen a thakin ah i phawk dingin ah hong deihsak ka hi hi. Amen. Halleluiah. Vangam i tun nadingin, Pasian kiang i zuat theih nadingin ah Jesu in ah kilemna hong bawlsak a, Pa Pasian tawh kilemna hong bawlsakna hangin, a sisan hong luanna hangin, ama nuntakna hong kipiakna hangin eite Pasian tawh a kilemte hi hang a, eite pen kilawm lopi mahin Pasian tawh tonkhop theih nading khua na ngahte hi hang a. Halleluiah. Kilawm lopi mahin vangamah a tung khinsa, min kigelhsate, hamphatna lian pen a ngahte hi lam zong a masa in a kiphawksak nuam hi hang. Amen. Tawntung a dingin a vantungah na min kigelh khin a, nang pen a tung ding, na pumpi bel tung nai lo a, ahi zongah na min a tung khin na hi khin ta hi. Tua hi leh hih leitung na nuntakna, na nisim nuntakna ah Pasian tawh na tonkhawm mah hiam? Mata, Pasian bel nisimin hong tonpih, hong cing, hong kempa hi a, ahi zongin ah vaihawm khawmin ah hong tonpih, hong kikholhpih nuam Pasian hi a. Tua Topa tawh na tonkhawm takpi mah hiam cih pen tuni-in ah a thakin ah i kidot nop le i kiphawksak nop ahi hi. Topa in mimal khat kim hopih ta hen. A vanglian Pasian in ah maw, itna le hehpihna tawh a kidim Pasian in ah, dengin ah Topa kammal siapa in ah Bible study hong pia hi. A siangtho Pasian in ah, mata, eite hong tonpih nuam cih bel nakpi takah angtan nuai mawk ahi ve. Lam paikhopna it i ngaihte tawh i paikhop takte nuam hi e. Ei bek pai le hang gamla tuaituai e. Hih pana Maruri khawng, Wabuta khawng ei bek pai ding pen gamla ahi ve. Nisa mahmah napi-in, i ngaih i lawmte tawh nungak tangvalte bang kidelh phei le uh tung ziauziau in ah, mawtaw bang tuang nuam lo, deng cianga bang mawtaw na dim uh leh nungak tangvalte khe tawh tai ziauziau lel ding ahi ve. Tua kikholhna pen nuam kisa e, it i ngaihte tawh maw. Kikhawlkhawm, nailang lam i pai nangawn pen bangci kigim lo e. Saupi om lai le ki-ut ahi ve, kitutu khawm nuam e. Tua hi leh Pasian i it takpi ahih leh, Pasian i ngaih takpi ahih leh, tua Jesu Honpa Topa'n sang takpi i hih leh, amah tawh tonkhop nop i sa mah hiam? Praise the Lord. Amah tawh tonkhop i cin bang hiam? Hih tengah mi nih thukimna om masa lopi-in lampi ah bangci tonkhop theih ding, bangci pai theih ding hiam cih hong na gen ahi ve. Tua leh Hebrew sungah Enok in Pasian lungkimna ngah, Enok in Pasian a zuih, Pasian tawh a kikholh kum bangzah a phak ciangah guai i thei kha hi a, kigen pahpah i tak ciangah a kigen mun mahmah. Enok in ah Pasian tawh a kikholh pen ta a neih khit, Methuselah ta a neih khit tak ciangah Pasian tawh kikhawl ahi ve maw. Pasian nung hong zui-in Pasian tawh hong kikhawl ahi ve. Hih tengah i et theih dingah bang om hiam cih leh, ei pawl ta i neih takteh ahih kei leh, neih le lam tawmkhat khang piang le hang, mata, ci thei pian le hang, Topa tawh kikholh ding khong haksa sa thei hi ve. Hih tengah Enok pen Methuselah ta a neih khit ciang Pasian tawh kikhawl san hi. Kum 65 phak takteh hih Methuselah ta hong nei in ah, ta neih khit ciang Pasian tawh hong kikhawl in, kum bangzah kikhawl hiam cih leh kum 300 kikhawl ahi ve. Ni khat sung bek i kikholh zong haksa sa kei hi viang mata. Ahi a guai, baihsa lo kei, tua pen hehpihna sungah omte hi lai zen hi ve. Ei pawl hehpihna sungah om kei mawk le hang gammang khin lo ding hiam cih nophuai mahmah hi ve. Hehpihna, Pasian itna sungah a omte i hih bangbanga tua itna nong sante hi lai hang a, tua itna sang lungdam lua ing ci-in ah, biakinn kongpu ah paikhia le hang, Topa tawh kikhawl nuam lo hang, kikhawl nuam nawn lo hi ve. Ama dan kidan nuam nawn lo. Nawngkai kisa le kilawm e. Ei pai-a kipai nuam, Topa in hopih ta hen. Halleluiah. Topa tawh kikholhna i cih pen maw, tuni-in ah biakinn sungah na lamlam laitak, Pasian na phat laitakin, amah liansak na biak laitak Topa tawh na kikholhna zong hi a, tua laitakin nopna, ompihna na ngah mah bangin ah, i Pasian in hih biakinn sung bek ahi lo, a pualam na pai ciangah zong hong kikholhpih nuam tawntung i Topa ahih lam phawk ding hi a. Amen. Hih sungah tawmvei na kikholh sungin na lungnuamin na tawldamin ah Topa ompihna lawnna ngah na hih leh, a pualam dongah na nisim nuntakna kikhawl tawntung lecin bangzahta na nuam tam? Topa in hopih ta hen. Kikhawl, a kikhawl thei mite pen a dan uh kibang ahi ve. Maw, a kikhawl thei mite dan kibang hi. Ute naute, a dan kibang lo kikhawl thei lo ke. I tam hiam, i om le zong a lungdam huai hi in ci-in ah, nik uk deuhte kikhawl thei deuh ahi ve. Puan uk deuhte a puan lamah kikhawl thei deuh ve. Tua ciangin ah nasepna a tuamtuam ci mai ni ei, ei tekin kitel lel ni in ah, i dan kibatpihte tawh kikhawl leng nuam kisa in ah kikhawl khawmkhawm nuam i hi ve. Maw, tua ahih manin ah hih tengah Topa tawh kikholhna, Enoch in ah tapa Methuselah hong neih khit tak ciangin Pasian tawh hong kikhawl. Amah i kikholh hun sung mahmah i et tak ciangin Piancil a lian 4na sungah en lehang, Kain ah a zi luppih in ah, a zi hong gai in, amah gai in ah Enoch hong nei hi ci. Tua hun sung tengah a khang tangthu i etsuk tak ciang bang na om hiam cih leh, hih Enoch i hun sungah phu kilakna na om ahi ve. Maw, a nuai-ah simsuk lehang, zi nih nei khawng, zi la thuah khawng tua pana zong na om khin ta e. Tua tak ciangin ah music te i pupi pianna pi ci lehang in ah, Jubal i cih mata in tumging tuamtuamte pianna pute khawng zong ama hun sungah ama i khang, a tute a tate sung pana hong khangkhia ahi ve. Tua ciangin ah sumzonna in ah puanbuk lamna nasep khawng zong hong khangkhia e. Enoch khang hun a pen kum 365 a nuntak hun sungah, Enoch i nuntak hun sung pen hih hun sung ahi ve. Phu kilakna a omna. Kai, bang na ci zezen hiam cih leh, phu kilakna sungah Kai i galte pen a 700, ka telkhial kei leh ngen kei pak in ah, a kithuka leh ci ahi ve. Tua pa in ah amah i khangah a galte i simmawhna a kitha leh a 70,000 in kithuk kik ding hi na ci ahi ve. Tua hun khawng zong Enoch tua hun sungah na om hi. Maw, tua hun sungah na om kha. Khantohna lamah ci leng music a pian laitak, tua tangtawng pekah pen music na piang khin ta ahi ve. Tamngaite a tuamtuam tumna, tuate pian hun laitak, puanbuk nasepna, tu bang hun ni le company mata in tuate hong piankhiat laitak, a leitung lam panin ah a khantoh mahmah laitak, kimuhdahna zong a khan laitak, sum le pai zonna zong a khan laitak, pilna siamna zong a khan laitak hun tawh na kituak suk ahi ve. Tua bang hun sungah amah pen Pasian tawh kikhawl thei veve hi. Halleluiah. Tu laitak ute naute i dinmun en kik dih ni. Lungngai dih ni. A tukhawm khat le khat zong hoihtakin kiho in ah thu kikum ding hi leng a kimaikawk ding khawng om lehang kilawm e. Nidangah an i nek khoppih, an kuang i lui khoppih, an lim pen i nek khoppihte nangawn tawh zong tu hunah nuamtakah a kiho thei nawn lo piante i hi ve. Aina, i online te khawngah i laizatna, tun takte naupang nangawn in account nei ta hi ve maw. Kei bang naupangten hong add friend om in ah sang thei nai lo in, 5000 hi in ah, a follower bel a tuam hi in ah, amau hong add friend pen ka confirm nading a pawlkhat a zang nawn lo tiang bei tak ciangah kizel ahih ciang naupangten hong add friend hi se, Sunday school naupangte maw. A lian lamte hi lo, a neu pen i tung deuhte ci khawng, ti khawng zong na om e. Online social media ci zang kei un ci lehang zang peuhmah hang e. Tua ciangin ah Facebook zang lote no IG, amau nuamsa mahmah in Instagram pen na limzat mahmah, account nih le thum nei e. Tua ciang account te pen nu le pate ni theih kei le kisel thei ei ve. Setting ah pai-ah kisel thei maw. A tuamtuam ah nang na zonzon hang mu lo ding. Amau i zonna tawh na zon kei leh ngah lo ding hi zia. Na phone na lemlem hangah a app kimu lo. A setting pana a selna om. Tua a selna mun pai ding kihong thei pan. Tuate cianga nungak no tangval note khawng bangmah hi lo na sak uh leh maw. Tua kawm pana a phone na piak kala amau tua tengah lut mengmeng a password te tawh lut in na hong ziau. Amau a khoih nawn lo ciang nang mu nawn lo hi zia e. Tuate ciangah a bangmah hih kei hi ta te thu mang lua hi zezen mai. Hih kei un ci leng zong kihih ei. Bei kenteh, nasa semsem, a tuamtuam khang inteh mataw. Inah tuate sungah zong maw ute naute, nidang inah veng khat le veng khat, ahih kei leh khua khat le khua khat a na kisimte, pawi a kisimte, tun thu kikum ding hi lehang Jesu Khrist a nei tapidaw thu mi a kici eite pen maw, Topa tawh kitonkhawm nawn lo. Ei tai teka kitai e, ei pai teka kipai, ei hoihsak teka kikalsuan mawk ahi ve. Pasian tawh tonkhawm nawn lo i tak ciang nidangah i ngaih mahmah, i it mahmah, i khuavengte nangawn tawh ankuang a um thei nawn lo ding hi leng kilawm mai ahi ve. Hi sa hia guai. Pasian tawh tonkhopna pen maw, Pasian tawh vangam i tun nadingin Jesu Khrist in ah ei a dingin ah kilemna hong bawlsak mah bangin, na nisim nuntakna Pasian deih bang na nuntakna pen Topa tawh na tonkhopna ahih lam phawk ding hi ci. Halleluiah. Hih tengah lamlam in mi tawh na kilem kei le maw, hih tengah Pasian phat in ei a kipan ahi zongah awng ke napi in ah mi mawhna i maisak zawh kei le maw, Pasian tawh a tonkhawm thei lo hi ve. Hong tonpih, hong paipih pa, hong omkhoppih pa, i honpa pen mawhna a maisak pa ahih lam phawk ding hi hang ei. Khristiante, thu umte hi hang ei. Halleluiah. Enok in Pasian lungkimna ngah. Amah thu tuamtuam ah, vai tuamtuam, huih tuamtuam a khan laitaka, a om laitak, a khan niaunuau thu tuamtuam om laitaka a khangkhia, a nungta, innkuan pa ahih hangin ah amah pen Pasian tawh mantaka kikhawl. Vantung dongah Topan la hi ci ve. Halleluiah. Kikhawl to suak e. En a vantung bekah kikholh sawmin, ahi leh tua kikholh sawm lo. I vekpi a doctor buaih sanga sang zaw ngah mang le hang kilawm. Online a i tunna ka leh a man lo kuamah, a pil lo kuamah, i vekpi a pil hi ziau hi ve. Ei gen, ei gen, ei hoihsak pen a man pen. Tunin ute naute, Pasian tawh tonkhop cih pen maw, baih peuhmah lo dinga, Topa tawh tonkhop cih pen lo no nim dildialna bek zong hi lo dinga, na khitui luang in ah, ahih kei leh liam le bai in ah Topa nung khawng zong na zuih a kul ding hi. Topa tawh i tonkhop nop le Topa in hopih ta hen. Leitunga buainate maw, ei gam bek hi lo, mun tuamtuam ah kibehlap semsem, khang semsem. Tua sungah nang na nuntakna pen Topa tawh na tonkhop theih ding thupi ahi ve. Leitung hauhna zong khang ding, leitung pilna zong hong khang ding, leitung buaina zong khang kha ding, leitung min neih nopna zong khang kha ding, khang ziahziah ding. Nang pen tua sungah Enok bangin Pasian tawh a kikhawl nuntakna na hih ding Topa in hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Awng awng ke in ah Topa tawh ka kikholh theih kei leh ka nuntakna bang hi a daihna om tuan ding Topa in hopih ta hen. Bang hi a Jesu lim le mel ka sut theih nading Topa in hopih ta hen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tuni-in nungak tangval khangnote, nupi papite, mataw, ko bang kiciamnuih theihna i tengah khangno lampian, upate ahi zonga, hih sumsimna khawng kimukhawm leuh, i gama buaina tuamtuam tawh kici leuh, khat veivei kinawk thei uh ahi ve. Kinawk thei e. Ei deih ei gup tek om e. Tunin na kiphawk dingah thu um mite cih pen mawhna a maisak ding, itna a nei ding, it zawh lohte nangawn zong Topa tungah kiko a, Topa tungah a hehpihna ngen a, a kikoko dingte hi lo hang a, a ki-it dingte hi hang a, i mawhna a kithuk dingte hi lo in ah, a kimaisak dingte hi hang e. Mawh kithukna, phu kilakna cih pen Enok khang hun nangawn ah na om ahi ve. Kain suan ahi ve, amah pen leitung piancil ah ahi ve. Tu hun bek a om hi lo, hua hun ah zong na om e. Tua hun sungah phu kilakna tawh a buai zong na om tham lua. A zah 70 a phu kila ding kici giap e. Hauhna ahih leh dengah i gen puanbuk lam nasep hong khangkhia hi. Siamna ahih leh music te hong khangkhia hi. Tua sungah amah Topa tawh kikhawl lel ahi ve. Topa in hopih ta hen. Topa in hopih ta hen. Tua ahih manin hih bang nate, hih bang thu nuntaknate sungah na nuntak laitakin tunin nungak tangval thu mah kici eite, Jesu Honpa Topa in a sang eite in Khrist nuntak bangin ah i nuntak theih nadingin Pasian in ah Pentecost ni-in huh, eite hong huh dingin, Topa Jesu mahmah note hong huh dingin a cih Kha Siangtho i vekpi-in a ngahte hi hang. Tua khempeuh zawh nading thahatna neite hi hang cih pen kiphawk ding hi hang ci-in ah hong gen nuam ing. Mimal khat kim Topa in hopih ta hen. Halleluiah. Mudah thei lo mah, mudah thei lo mah ci. Kei zong tua mah hi ngei. Mataw, lian semsem thei lai. A lubawk tata lian semsem cih dan a mataw. Heh thei lo maw, nak heh thei lua ei. Lungtom lo maw, lungtom thei lua. Ahi zong tua khempeuh a hi theite sung panin ah zawh theih nading eite sungah vangliatna hong kipiasa hi hi. Tua ahih manin i Pasian in vangam bekah amah tawh a tonkhawm zing, vaihawmkhawm ding hong deih hi lo a, hih leitung mahmah i nuntak sun amah tawh tonkhawmin mite ama kiangah a tunpih hih ding hong deih thu-um mite hi hang cih pen kiphawk ding hi hang. Tunin na gei-ate kiangah lawm aw, nang thu in pai kenla Topa tawh tonkhawmin na kici dih vo, na kiphawksak vo. Halleluiah. Topa tawh tonkhawm i cih pen dengin kong genna a om mah bangin lono nim dildial bek hi lo ding. Thukham hilh siapa in ah Topa Jesu Matthai i simna sungah zui nuam ahi ve. Sia aw, kei zong na nung hong zuisak in. Topa in aw a ci-in ah, giate in ah, vasate in ah giah nading mun, a bu ding uh nei a, a kua ding uh nei a, ahi zong mihing tapa in a lungak nading nei lo ahi. Tunin ute naute, Topa nungzui nuam a, Topa tawh i tonkhop nop takpi a na hih leh na nusiat ding tampi hong om kha ding hi. Topa in hopih ta hen. Na nusiat loh a phamawh tampi om ahi ve. Nung in ah khangnote khat kiangah thunget kawmkawm in ah na gen un, ko bel thapia kawm hi in na nui kawm kei ung in ah, pawlkhat i nusiat dingte i nusiat takteh ei mahmah kisuakta hi ve. Bang hi ta i gentehna pen zawng mate. Thawl khat sungah hai kikoih. Zawng man nuampa in tua thawl sungah hai koih. Bang hang? Zawng in hai duh. Ahi na, hai gah duh, hai min gah duh. Tua a hai min gah namtui vauvau pen zawng in ah a gal a khat pan a za. Tuate ciah tua a ngong tawh a kituak lian, a vang a ngong tawh a kituak lian hai cia khat a sungah kithun mawk ahih ciang a, i khut thun le hang i lak kik i tete a kilakhia thei dia? Kilakhia thei lo. Bang hang? Hih khut a len pen in awh lian ding ahi ve. Thangsiah pan tua thei ahih tak ciah bang ci? A ngong tawh kituak lian thawl sungah a hai koih. Tua leh zawng hong pai ahi ve. Hong pai in ah a sawksuk le a khut bel ta lian, a hai hong man lian, a hai hong man hong dokkhiat a leh dok thei nawn lo. Zawng man nuampa sabengpa la hong pai ta. Vuapa hong tung leh hong man ding thei maw thei lo? Thei. Suakta nuam maw suakta nuam lo? Suakta nuam lua. Bang ci leh suakta ding, a hai khah leh suakta ding e. Ang suakta maw suakta lo amah? Suakta lo. Bang hang? A hai khah zo lo. Iplah lua. Tua namtui valval pen ne leng ci iplah lua hi zen ahi ve. Na iplah mahmah Topa deihna tawh kituak lo, na zongsat hoih lohna, nopna sakna mah na pawlkhat in Pasian maipha ngahsak lo hi ve aw. Hong suaktasak thei lo hi ve aw. Topa in hopih ta hen. Halleluiah. Kikhop laitak sese a lawmte tawh message kikhak hong nopna sak le zong tua in a nang hong lencip ding hi. Suakta thei lo ding Topa in hopih ta hen. Inn tung inn nuai online pan hong kikhawmte. Halleluiah. Amen. Kikhop laitak a phone tok nuam sese hi leh tua tengah a awk nai ve leh na hai ahi ve. Kha ziau aw. I gei khawng ang kikhoihkhoih tawm khat kiho kiho phot le kizongsang thei ahi ve. I mai-ah Pasian thu kigengen ei pen i puan khawng kikumkum cia. Deng ciang bang a ni ni ta maw khawng cia gel khawlkhawl ke. Tuate na nang hong khi cipcip hi ei. Tuate khahsuk ziau le cin suakta ding na hi ve. Tuate cia i iplah nop i sak maw? Pawlkhat biakinn hong tunpih thei lo khangno tia bel nungak tangval mai mah hi zel in maw taw. Khah zo lo. Ama ding a la thanemna Pasian mai tung zo lo. Ki-um thei ahi ve. Biakinn lang paipih nuam lo, thu ngen ni ci leng la ut lo. Khah ngam le lo. Topa in amah tawh na tonkhoppih theih ding hong pia lel ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin khatvei ciang suakta keng na cih pen maw, na khah nop loh pawlkhat om ahi ve. Maw, worship khawngah bang ciang man ta maw na cih khawng zong na let geigei ahi ve. A thugente mahmah khawng ci-a na pan phot le tua pen nang i let ahi ve. Tua pen na khah ding kisam ahi ve. Topa in hopih ta hen. Halleluiah. Tua ding na kideihsak hiang. Tua pen lamkal pana kong top pak hi a. Topa tawh tonkhopna pen maw, linglak zong hi thei hi. Maw, sehnel lak zong hi thei hi. Suangtum lak zong hi thei hi. Koi mun koi mun ah zong thupi masa kei. Pasian tawh na tonkhopih ding thupi penpen ahi ve. Billy Graham in a nuntak lai-in bang gen hiam cih leh, keimah Jesu tawh ahih nak leh hell sung nangawn ka ut ci ahi ve. Vangam ah Jesu om kei leh nuam tuan lo ding hi. Maw, Vangam a nop nading mun pen Jesu i mawhna amau in a pa, hong itpa om ahih manin a nuam ding hi a. Hell sungah Jesu om ding ahih leh amah tawh ton ding khawm ngam ing na ci hi ve. Tua i gen nopna in bang hiam cih leh, a hell a bel pai mang dingin kideih peuhmah kei hang in ah, Topa tawh i tonkhop nak leh sehnel lak na pai zongin, suangtum lakah na pai zongin, ling lakah hong sun seuhseuh amah na pai phial zongin, hong nuam veve ding hi. Amen. Topa in hopih ta hen. Sehnel i cih pen, sehnel lakah nai khat sung khawng nisat laitak i ding zo hia? Lam i pai zo hia guai? Sehnel gam pen dangtakna mun, gilkialna, an am pahpah lohna mun. Kala ohte pen tai tampi, gamlapi ni tampi, amau bel galan tampi tui dawn zo uh ahih tak ciang ua, tua tawh sehnel gamah kizang ahi ve. Ei mihing a taktak ding bang tui dawn lo a ni khat kinungta zo lo mah ta, haksa mahmah sehnel gam a dingin ah. Dangtak, sehnel gam ah zong maw, Israel mite kum 40 sung a tonpih Pasian hi a, tua hun sungah i Topa in ah ama lim mah tawh sun in ah na tuam veve hi. Halleluiah. Tua hun sungah gal tampi na zawhpih veve e. Maw, a phunphun na hang ua bel ni 40 lampi ding pen kum bangzah pai uh ei ta, kum 40 va pai uh ahi ve. Ahi phial zongin ah Pasian in ah Moses kiang bang ci, hih lungtang, mi lungtang khauhte tawh tonkhawm nuam nawn lo. Kei paito khawm zo nawn lo ding hi mawk ahi ve Topa kiang pan. Ahi zongin ah Moses in na thum ahi ve. Hih mite tawh na tonkhop kei ding leh, na paikhop kei ding leh, ka min kigelhna, nangma laibu sunga ka min kigelhna panin ka min phiat in ci ngam ahi ve. Tuate ciang thupi mahmah in bang hiam cih leh, Kanaan gam a nim dildial, lo nuam uh nim dildialna na hi zongin ah, suangtum lakah, sehnel lakah pai na hi zong, Topa tawh na hih kei leh nuntakna om kei ve aw. Topa tawh hih kei leh lungmuanna om tuan kei ve aw. Topa tawh hih kei leh na lungkham veve ding. USA ah zong, Australia zong han mah om a, zato mah om a, mah tawh liamna, baina, kimuhdahna mah om a, leitung mah na hi veve lai ei ci kha ding na hi ve tung lecin zong. Tua ahih manin ute naute, Malaysia na om zongin, koikoi na om zongin, Kawlgam i om zongin, i nisim nuntakna Topa tawh i tonkhop ding thupi penpen hi. Thu um masate i upna pupite en le hangin ah bang na kimu thei hiam cih leh, Topa tawh a tonkhopna maw en, aw, a upna hangin ah Pasian midikin sangah, a upna hangin ah a gualzo, tua sung bek a zawhna, Pasian in thupha a piak, thupha a sannate bek kimu ziauziau, a kikalah a thuaknate uh Topa in a paipih, a sinsak, a tuahsak thute pen i lungngaih ding haksa sa thei i ve. Abraham pen maw, Pasian in a sapin a muh nai lohna mun, a theih nai loh gamah Topa in a paisak laitakin ah, a muh nai lohna munah zong Abraham pen Pasian tawh na tonkhawm ahi ve. Bangci bangin tonkhawm hiam cih leh, Topa in a gen bangin aw ci ahi ve. Halleluiah. Ama kiang panin Topa tua a hoih zaw tam, tua ci zaw leh tua gam lam a hoih zaw tam cih teel se lo. Topa in tua gam tua munah kong lahna gamah nang na pai ding, mah tawh a mun lian, location kician takin gen nai het lo. Ahi zong bang ci, kong lahna, thupha kong piak nading gamah nang na pai ding hi. A pa inn pana kithawikhia. Sia James Papu, Doctor James Papu in ah, Abraham i gan neih zah nei lehang ei pawl Pasian tawh kigamla peuhmah ni ci ei ve. A zawnga pai, amah pen nasem neisa, gan le leng a ca a honpia, a hau a, a pa inn pana paikhia ei ve. Thupha hong pia ning a cih hanga, ama i khua sung, ama gam sungah amah pen hauh cih takah a hausa, thupha a ngahsa. Ahi zongin Topa in ci ahih manin bang ci, thumanna tawh a muh nai loh gamah Topa tawh tonkhawm mawk ahi ve. Halleluiah. A theih nai loh gamah thumanna tawh aw ci-a Topa tawh na tonkhawm ahi ve. Ute naute, Pasian kammal nisimin sim hanga, a vekin i zuih zawh pah kei leh zong, ni khatin khat vei khat beek ahi zongin, kal khatin khat vei khat beek ahi zong, na zak thu na nuntakpih lecin, na kikhel kei tak leh, na nuntakna a kilamdang kei tak leh ci ngam hi ve. Topa in hopih ta hen. Na kam bekin amen ci lo ding, i nuntakna in amen ci ding hi ve. Halleluiah. Ei bel i nuntakna zong hi lo, i kam zong hi nai lo, a ham a ni tum thei lai hi ve. Ham phei in ei bek ham lo in i lawmte lawh phei lai. Ci phei hi tak cianga. Aina guai. Tuni in ah Abraham pen a theih nai lohna mun nangawnah Aw ci. En i theih sin, i theihsa sinsen nangawn pen aw ci zo lo hi ve. Hoih mah ei mate, tha ngah hang ei ci pong den kei. Nuntakpih lo hi ve. Maw, Abraham in Topa tawh a tonkhopna pen a thuman a nuntakna tawh lakkhia. Paikhia pah lel e. Topa in hopih ta hen. Tua pen kideihsak hi hang. A zi mai-ah Ishmael it mahmah, inn sungah buaina hong piang. A zi in bang ci? Hawlkhia in, Pasian in hopih. Bang ci? Na zi thugen mang in ci mawk ahi ve. Ishmael a ta a it mahmah hanga a nu tawh hawlkhia hi mawk ahi ve. A teek khit tak ciang kum 100 phak ciang nau a neih, ta a neih, Isaac. Mah tawh Pasian in ngen leuleu. A ta mai Pasian mai-ah a maitang en ngiungeu kha dinga, a lungsim na mahmah kha phial dinga, ahi zongin ah tuate sangin a ta a piapa thu mang zaw ahih manin aw cihna tawh a zi a ta a theih lohna gam, tuate maitangah, tuate sangin Topa maitang en zaw a, a nuntakna in aw ci Topa tawh na tonkhawm ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua tak cianga Pasian in ah thupha na pia bek hi lo in ah, tuni dongin ama suan le khakte leitungah a hau pente, a pil pen a siam pente, mipil misiam Nobel Prize khawng a ngah tampi om hanga Judah mite a ban zo tu dong om nai lo ve, a tam dan pen. 50% nangawn pen minam dang khempeuh hi nai lo. Amau pen 50% sanga tamzaw, a lang sanga leitung bup a lam sanga Nobel Prize a ngah khawng na tamzaw hi ve. Tua thupha a pu mate, upna sungah i pupi Abraham in ah thumanna tawh Pasian cih bang a nuntakna aw cihna tawh amah sehnel gam pai ta le zong Topa tawh na tonkhawm, na nial lo ahi ve. Topa in hopih ta hen. Ei pawl sehnel tawm khat si kha ding le salua salua ut nawn lo, kilehmang nuam hi ve. I hia guai. Ei tawm khat khuk din ni ei i cih nangawn khuk kham na mahmah ta bang hi deldal kei a le. A nuntakna but puan lam, puanbuk lama Abraham pen Topa tawh na tonkhawm lel hi. Lot tawh a neih a lamteng uh khang semsem, a nasemte uh gancinna pana buai ta. Tua hi ta cia bang ci, kikhen loh phamawh hi maw? Aman teel lo. Lot teelsak ahi ve. Lot in tui amna mun, a nim dildialna munte na teel, lo nona munte na teel ahi ve. Ama teel lohna munah Abraham pai ahi ve. Mual lamah kahto kik, suang zong om kha mah in ci. Lo khawng i khawh takteh, i lo sungah i khaici tuh nadingah suang om le i deihna, deih peuhmah lo, lakhia tangtang hi ve maw? Khaici i tuh pen po zo lo ding, gahkhia zo lo ding ahih cianga lo lai-a om suangte kilakhia ahi ve. Abraham tua munah zong va nawk leuleu mai hi. Ahi hang amah phun se lo. Bang hiam cih leh suang tung lakah hi ta phial leh, mual dawnah hi ta phial leh zong maw, Topa tawh tonkhawm ahih manin Topa in ah neih le lam pia veve e. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua hi tak ciangah i omna mun thupi mahmah ding bang napi in tua sangin a thupi zaw pen nang hong ompih pen, mah tawh, nang tawh kua nisimin tonkhawm hiam cih pen thupi penpen ahi ve. Halleluiah. Pasian tawh na tonkhawm ahih manin Lot i teel lohna munah a pai hang Topa in Abraham pen neih le lam, ama i kisap sanga a tamzaw zong thupha na pia lai ahi ve. Tua ciang amau pen gam khuapi khat nangawn a sim zo dinga nasem a nei ahi ve. Lot te khawng, Sodom le Gomorrah khawng gal khawng a tun laitaka Lot te innkuan va kiman ahi ve. Abraham le a nasem a galkapten va honkhia kik lel ahi ve. Tua zah mi pen a hau mahmah, thupha a sang mahmah ahi ve. Ahi hang Topa cihna munah aw ci-a thumanna tawh a nuntakna maw, thumanna tawh aw ci-a Topa nung na zui in Pasian tawh sehnel gam hi ta leh na tonkhawm a, ling lak hi ta leh zong na tonkhawm a, suang lak hi ta leh zong Abraham pen Pasian tawh tonkhawm ahih manin ah tuni dongin ah upna pupi, upna ei thu um mite i pupi ci-in ah a kigengen ahi hi. Tua manin i nuntakna ah Pasian tawh tonkhopna i cih pen en a lo no nim dildial bek mu pahpah thei hi ve. A tua mun i sik khak lo, sehnel khawng sik khak le salua salua ci ut nawn lo pah. Ling lak sut sin, ling lak va tawn kha le mang ci na lua hi mawk hi ve. I khe khai tai nuam kei. Inn lamah ling laka khedap pa lo a, a paipaite pen khatvei bek sik lo in tamveipi a sik uh ciah bun nawn lo hi mawk ahi ve maw? Khedap kul nawn lo pawlkhat om ahi ve. Ei khedap sanga a khe uh to zaw. A ling in mun lo, ling sik kha le uh a ling kitan. Ling lakah na semsem, ling lakah na paipai ci amau a dia ling bangmah ci nawn lo. No na tuak khang uh na tua dan. Kei bang ka mitkha ka muh pawlkhat om ahi ve. A lingsik le a ling in lel hi se ahi ve. Ute naute, lingsik a awng duaiduai dingte hi kei ve hang aw. Halleluiah. Tua ling lak na totkhak le zong maw, na picin zawk semsem nading hong kibi zel hi kha ding hi ve aw. Awng zakzak pahpah kenla Topa thuak zawh nang pian ci le lo. Praise the Lord. Online khua tangko zakzak pahpah lo ding thu um mite. I hi zo diam aw? Maitang kimu leng zong pau ngam lo, online ut banga pau thei. A gei a pai a kiu thei hi lo ahih cianga, a maitang a pai a kimu a thuhilh thei hi lo ahih cianga, a lupna khawmkhawm pana mi khawng gen siasia leltak, mi kitot nading khawng paupau leltak. Nang zong ling lak na tot le awng zaza lak a pau lo ding. Topa mai-ah thuak zawhna Topa hong pian ci lel ding na hi ve. Praise the Lord. Ling lakah na ton laitak, ling lakah na pai laitak zong Topa tawh na tonkhawm peuh lecin thuak zo ding hi ci. Bang thuak zo lo pahpah en Topa nusia pahpah. Na i sakna teng bek tawh paipai hi ve. Ei a teng ci le sa teng bek tawh paipai. Na lua hi thei nawn kei. Tua siapa mahmah hong tua cih den ke, tua nu mahmah in hong tua cih den ke. Biakinn ah amah ka muh mahmah a kikhop nak le kei kikhawm ngiat lo ding cih lungsim limlim pen maw, Pasian deih Topa tawh tonkhopna hi lo ahi ve. Na galte mawhna maisak in, nang hong bawlsia tiatin thu ngetsak in cih hi peuhmah lo, kikel, kisitset, ki-unau ngiat lo ahi ve. Thu um mite Topa in hopih hen aw, a thakin ah. Amen. Nisima Topa tawh a tonkhawm nuamte a la belsa, Topa tawh tonkhawm leng nuam ei, buaina kinuaisiat a, na theuna. Buaina kinuaisiat, buaina mawm lo. Om. A yang bangci, kinuaisiah. Topa tawh tonkhawm, Topa deihna paizaw, halleluiah. Topa cih bangah khitui luang pipi, lingin hong sun le na maw na lo, na. Liam maw liam lo, liam. Ahi hang a pai teitei lecin nang pen a tawpna kisek ding hi mawk na hi ve. Topa in hopih ta hen. Tua ahih manin ah Topa in tua mun hong paipih leng Topa nang tawh paikhawm leng nuam ei ci lecin, nidang takte a bangbang a saupi maw, a bang maw, mo thak ling maw hong sun zong a awlmawh nawn lo ding na hi ve. Halleluiah. Hei! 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 Bang a awng zakzak pahpah, online khawng kiko pahpah hiam cih leh maw, ei pawl sik nuam lo. Topa nang tawh sik khawm lel ni ei hong zawh pio ci lecin, Kha Siangtho pen hong huh ding a baihsa hi ve aw. Hong huh ding a baihsa hi ve aw. Hong huh nawn lo, hong huh nuam lo kei hi ve aw, ute naute. Ei pen hong huh nuam napi-in huh theih ding a ut lo, kiphal lo hi nong hi ve. Kha Siangtho in hong huh nuam, thahatna hong pia nuam, thuakzawhna hong pia nuam. Ahi hang ei pen kiphal maw, kiphal lo? Kiphal lo. Kiphal in. Na lungtang a mun pia in, na nuntakna mun pia in. Khitui luang pipi in Topa na sam mah ei maw. Ken maw maisak vel lo ding, mudah ding hi leng nuam ngaungau ding hi a. I gen khawng ciang nuam ngaungau ding hi maw, sut ke. Feeling pai ke. Ahi hanga tua pipi mah Topa nang deihna mah ci-a maisak ding khawng Topa mai-ah lunggulh a dangtak a khuk ding a thu na nget takteh i Pasian lungkimna hi a. Tua munah Topa nang tawh tonkhawm thei pan hi ve aw. Hei! Hei! I Khristian nuntakna i cih pen tua ding hi ve aw, ute naute. Kigal kawkkawk no tuate, ko tuate, a khua banga kikhen sawm om phial leng kilo. Topa in hopih ta hen. Kua mi, kua mi, kua beh, kua minam, kua koi kha bang gam, bang gamah na om zongin na kitel mahmah dingah kei pen Pasian a hing. Jesu sisan tawh kileisa Pasian ta. Vangam a luah ding Pasian tanu, Pasian tapa cih pen kiphawk hamtang ding. Amen. Ka Pa pen mawhna a maisak a it Pa, a mudah lo Pa. Halleluiah. Hei, hei, hei. Tua ding deihsak mai ing ei, ute naute. Topa phat Pasian na letsak takteh tuate a kiat mah bangin Topa tawh tonkhawm leng nuam ei, buaina kinuaisiat a, buaina sungah tawntung kigualzo hi. Amen. Haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei, Topa'n hong ompih lam kitel peuh leng. Aw nuam sing ka Topa sungah hong hehpihna la sa ning, hong itna sung tawntung ka guan. Amen. Amah tawh. Holim kawm leng nuam zaw lai, Topa sungah nisimin nuam ka sa. Nisimin nopna sak dingin, nisimin Topa tawh na tonkhop kul hi. Tua dingin ah mimal khat kim Topan thupha hong pia ta hen. Joseph a nuntakna i et sim a, a diak a khangnote tha kipiak ciang kigen den kei ve maw. Manpha mahmah. Joseph Pasian tawh a tonna maw, a sanggam a it mahmah a u a naute in dum sungah khiat laitakin ah zong amah Topa tawh na ton hi. Mawhsak se lo aman. Joseph phunna na za ngei un a, Lai Siangtho na simna khawng uh ah, a Lai Siangtho lo kha na thei un a, i veng Joseph pen ahih leh bel hi mai thei. Ei zong Joseph i hih leh zong hi mai thei. Lai Siangtho sungah Joseph hi tai ve maw. Lai Siangtho sungah David khawng cih kei kul lo dia. Hi na. I et tak ciang a, a it penteng ding mah in dum sungah khia hi. Ei zong bang ci, midang bel phamawh a sa keng, ka it penteng mah in hong tua cih sese. Hi lo hia? Tua pen thuak lah se, tangtel sihtan bang hi ve. Si nuam ke. Si ding ci leng la ut sam lo mate. Sih lang, na sa lua kisa, sih lang, a ci kha ngam se. U le nau sungah zong Topa tawh tonkhop ding hi ei. Tua mawh nopna bek hi lo, nang hong kinawlkhin kha thei. Hong kimu lo pak kha thei. Hong kiphawk kha lo thei. Topa tawh na ton peuh lecin. Amen. Topa tawh na paikhawm peuh lecin. Topa na ci peuh lecin maw, Pasian a lungkim nak leh ua, Prime Minister dong a tung ding hi mawk nai ve. Topa hopih ta hen. Malaysia Prime Minister a sem, a sawtpi a sem pen kua leh i gam omna pen i thei kha hia? Mahathir mate. Kum 100 cing tai ve, lawmpa sit ming khong sik lai mawk ei. Ei pawl kum 30, 40 tek la ta hang cing. Lawmpa sit ming sik lai mawk kai ve, nung a birthday. Tu laitak a Prime Minister pa nangawn in a birthday wish kei ve maw. Ina ka siapa ci kei mawk kai ve. Malay lai ka sim theih zahzah hi ei. A siapa tawh lungdam ko kei. KLCC ama hun a kilam, ama le mat hun a man khong kipost kik kei mah tawh. Ina bang pan hong pai ka tua pen. Joseph Prime Minister i genna pan ei ve. A tua mun nangawn a tun theih nading maw, baih lo e. Ei bel a Prime Minister ut e. A kumpi, ka kumpi suan ci kei na. A kikal a teng ciang a leh pah pai ta cia tung thei ngei lo. Topa hopih ta hen. Salmon ah, kumpi 100 a luah ding khangno ci khong om thei zel e ve maw. Tha kipiakna. I luah nop takpi le maw, Topa tawh i tonkhop kul hi. Zi neih khit ciang bek hi lo. Hih tengah Enok bel ta neih khit ciang Topa tawh kikholsa na hi ve maw. Tua zong kigen nuam a ngei, ute naute, ei zong ta kinei ding kihi kei na. Halleluiah. December kha, January kha, sorry, bang kha koi zaw. January ei le kei tawh suah kha kibang ding. December le Topa tawh. Ayang i Topa Jesu kong cih hang maw, i Topa Jesu a suah ni suah kha a kitel lian hi lo. Ina amah i pah uan cian ci ding hiam, a kim a pamte ahi zong na tua ciang tabawa i a khua hun om ziate khawng a ki-et tak cianga Lai Siangtho tawh kituat takte January kha ki-um zaw hi ve. Topa Jesu suah hun ding ko suah kha maw. Ina a khuavot zia mata a om ziate pen January kha kilamen zaw ahi zongin ah, uau na thum masate na a na kipsakna tungtawn a pai tuate gen dihdih kei ni ei, sau lua in ci ei mata. Ina Enok, papi, kicia ta ho ta, thanem, kituan tuan la ta, he ci ke thei ve. Naupangte tawh inn ah na om ning ei ci. Naupangte tawh biakinn pai ding. Halleluiah. Ko nung lama sia teng makai teng sawt mahmah ta. Mual tungah antang thungen va pai ka ve ua. Tua le naupangte makaite, nupi makaite nong, amah nupa pa zong maih cianga a tate uh neu lai. Tuate zong tonpih a ci an piak loh phamawh. An piak loh, naupangte an piak loh phamawh cianga a zite piak ding pasalten phal ngiat lo. An tanna kikhel ngiat. Kilamdang hehpih lua, amau nauan pe nuam he ngiat mah kai. Nupite nauan a piak ciang bang ci amau gilvah zaw thei ven maw. Nauan lim ci pete pen thau semsem hi maw kai ve. Kei ban nungteng sem a zam tun sangin amah pai kik tan Topa thupha tawh. Halleluiah. Tuni bel mi tam luai cia cin pai zo lo in maw. Hi na. Piapia i ciangah ei kithau ve. Siapa Hawm Siam in na gil tui kik tai sia ci. Tui lo phamawh mawk ai ve ka ci hi na. Ne ne mawk hi cia mate. Mah tawm ne na duh nawn lo. Hi pahpah ci nek lo phamawh e. Paih ding la hi sam lo. Pammaih lo mahmah. Hi mawk ai cianga duh nawn lo hi maw ci nek lo phamawh. Ut leng ut kei leng a kithau hi lelei, Topa nong vak lelei. Damlohna sungah zong ei a kim a pam a teng Topa nong vak lelei. Halleluiah. Koi pana pai ia le. Okay. Ta pan mah hi zel ei. Enok in ta a neih Methuselah a neih khit ciang Pasian tawh kikhawl in kum 300 kikhawl suak. Vantung tawh kikhawl. Eite zong tam semsem leng Topa tawh kikholh ding lamah hanciam semsem ding hi a. Amen. Praise the Lord. Nunga lelen muksanna ka nuhsak le a lungdam lua i cia man kizaih dia ka ci le aw le. Muksanna nuhsak ka kizaih ka story a ka post le. Numanpi na sia nang kep ding hite hi zo vaw ci ama teng hong kha kai ve. Topan thupha pian pasal no vive kigual zihziah e cia a tung a nuai a lawmte om zihziah e. Bang ci dia geih cing mahmah dana maw. Thupha sangte hampha luate ci ngiat kai ve. A hampha lua i maw kai ve maw. Ena ei bang kum 8 bang hi ke tan tun khat a kilok di pan mawkin. Amah Topa thupha tawh paikhia ziahziah ina. Naupangte cidam thahat thei mahmah hi lai ahi ve. In aman tuang khak mai nga bai ciamate ken lungdam huai sa lua. Tam semsem Topa mai zong semsem ding. Halleluiah. Ei tha tawh i zawh loh takteh Topa Jesu in bang ci, note hong huh ding a cih Kha Siangtho pen a neite hi hang. Topa in huh ding hong zawhpih ding hi. Amen. Tanu tapa tampi a haute lungpatau ken Topa in a million hong suaksak ding a. Thupha hong piaksak i minam a ding, i pawlpi a ding, thu um mite a dingin, thu um lo mite a dingin Jesu a muhna uh suak ngeingei ding hi. Topa mai na lui na paipihpih, haksapin na paipihpihte khangah nang khang sangin thupha ngah zaw lai ding. Kilamdang ngiat ding. Halleluiah. Kikhel ngiat ding hi mawk ahi ve. Nang khangah na muh ngam loh ding, na theih ngam loh ding mata. Hinah na mitkha na bawl ngam loh, nangawn zong na tate kha Topan thupha pia lo lel ding ahi ve. Tuate thupha piak theih dingah Topa tawh i tonkhop ding thupi penpen hi. Topa nopi ta hen. Joseph a u a nauten, a nau bel pa kei, a uten dum sungah khia phun lo, Topa tawh tonkhawm veve. Amen. Salin kizuak a phuntuanna, phuntuan peuhmah lo. Pasian tungah complain a tetna, tet peuhmah lo. A galte a dinga hong thahsak in cih khawng thu a ngetna, ngen peuhmah lo. Thalawp taka na sem ziahziah. A pu in a na muang mahmah hi mawk ahi ve. A zi lo sia a vekpi-a thuneihna khempeuh a, a zi in na duhgawh lailai. Sawn sawn ah mata a tawpna i theihsa bang zawhthawh thu tawh sal ahihna pan Joseph Pasian tawh tonkhawm veve hi. Malaysia gam sungah mah ci kei un aw. Topan hopih hen aw. Ei sal hi lo, i ut bangbang gamta lai. Gam mite hawmthawh hi lai hi ve. Taw lam pan hong pai gam mite bang en leng vaivai ngeuh tawta thei sam hi. Ei pen a nasia lua. Lam khat pan thupha sang lua hi zen nai ve maw. Ai a guai. Omdan khawldan siam vo maw kici le i mang nuam na, mang nuam lo i utdan teka ta veve lai i ve. Tua zong Pasian ta kicite. Topa in hong khel ngiat hen aw. Amah pen sala kikai ngiat ahi ve. Amah Topa tawh tonkhawm lel phun se lo. Ei bel suakta zo ci khe le ina tonkhawm lo vet thei se ei ve. Topa nopi ta hen. Halleluiah. Sala kizuakpa a pin luppih nuam. Amah Topa mai en. Ka Pasian in deih lo, Topa tung bang hang ken hih ka Pasian tungah khialhna, hih bang khialhna tun ding ka hiam ci. Ei Jesu an pa Topa na sangah piangthak, a thak a suakthak a kicite tai loin zuan phei thei hi ve. Topa nong khel ngiat ta hen. Hei! Tuaitak cianga hih zahta suahtakna ngah, hih zahta thupha sangte bang hang Topa tawh tonkhawm nuam lo hiam? Tuni a kipanin na tonkhop nop lohna panin tonkhop ding lamah lampi hong zuan ta o. Na kal hong suan ta o. Zawhthawh thu tawh thong sungah kikhia. Joseph Topa tawh tonkhawm, Pasian nusia tuan lo. Mata vision a pia Topa tel mahmah. Pasian tungah kisap takte aman thu ngen. Mang a khiat ding takte Topa tungah thu ngen veve. Ei pawl haksatna khat le nih peuh tuak le hang thu i ngen nuam nawn na. Ut nawn lo, thadah lua ei. Hong zo lo mahmah ing ei. Ka lungtang hong zo lua ei. Lungsim ah bangmah om nawn kei ei. Tua pen bang ahi a, na lungtangah Pasian in mun ngah lo zaw cihna ahi ve. Nungak tangval peuh, na sum na pai peuh, na sumbukte peuh, mataw, tua hi kei leh bangci, i gam thumna i zuen vai peuh Pasian sangin na lian zaw kha cihna ahih lam phawk ding hi a. Topa'n hopih ta hen. Hih tengah sal hihna sungah Joseph phun lo hi. Dum sungah kikhiatna Joseph phun lo hi. A mawhpih dingin Joseph Pasian mai-ah khial tuan lua, Topa mah tawh tonkhawm veve hi. Paikhawm veve hi. Thong sungah paikhawm veve hi. A tawpna bangci, Topa in ah dum sungah, sal sungah, numei mai-ah, Topa'n hopih ta hen. Numei ci takteh kei numei hi lo na ci kei veng maw, pasal zong i genna hi pahpah maw. Topa'n hopih ta hen. Tun takteh a numei tata zong, a pasal khawng zong, bangci a zawhthawh thu tawh kihih gawp khawng zong om thei ta in maw. Hi na, ei bel tua ci beuh mah kei nin, taden khawng na sim uh lei cihna hi. Tua hi na, tua mai-ah, thong sungah amah tawh tonkhop ding mah a lunggulh ah a tonkhawmpa pen Pasian in kumpi inn dongah lamto ahi ve. Pasian laptoh ding i ut leh ei zong laptoh theih dingah i om kul ahi ve. Topa in bel mi deidan lo ah hong lamto nuam. Ahi zong Topa tawh na tonkhop takteh Pasian in hong lamto thei pan ahi ve. Topa in hopih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah David, David kumpipa en dih ni e. Kumpi ahih ma in ah a tuucin ah Topa tawh mah na tonkhawm ahi ve. A diakah i muh theih a lamdang ama nasepna masa penpen cin in ah a lamdang diakte ah Goliath mai ahi ve maw. Tua mai-ah a kuan takteh kua min tawh na kuan ahi ta amah pen? Pasian min tawh na kuan ahi ve. Goliath a lian mahmah Israel galkap buppi in ah khat le khat kilai ding a lauh mahmah uh, a do ngam lo uh, laulua kisa lingah a buk hi khei uh Goliath mai-ah amah Topa tawh tonkhawm lel tak ciang lau lo ahi ve. Halleluiah. Leitungah maw na lauh ding tampi, i lauh ding tampi om ei. Topa tawh i tonkhop kei leh kilau mah ei, kipatau daldal ei. Zong kidak ngam lo, zong kiding ngam lo ei. Tua khempeuh a bei theih nading Topa min tawh kuan ta in. Amen. Kei bel piang zo kei ning, kei bel i zo kei ning. Hua mahmah bel lau lua ing, kihta lua ing, kantan zo mahmah kei ning na cihte maw, Topa tawh tonkhawm lecin tua buaina teng kinuaisiah lel ding a, na mai-ah mualpi, na mai-ah Goliath pi nangawn zong pen lau lo lel ding na hi ve. Topa min tawh nawk ngam ding na hi ve. Praise the Lord. A galdona munah Topa tawh tonkhawm Goliath mai-ah. Tua takteh a thupi mahmah hi, i zawh vet loh, mailamah i zawh ding. David kumpipa i nuntakna pen kumpi a suah ma in ah galkap mang, galkap tampi a ukza na ngah ahi ve. Goliath a that khit a kipan kumpipa sabuai ah an ne khawm uh ahi ve. Ang kumpipa in amah sang kipahtawi zawkna le a tungah khan in hong tun takteh David pen bangci, mudah, a teipi tawh khawh zelzel ahi ve. David in ah a thah theih nading mun ngah maw ngah lo? A khuan a hi ngah maw ngah lo? Ngah lua. Ahi hang hih Pasian sathau nilhpa tungah ka khut ka nga kei ding hi. Ama tungah siatna tun napi in aman siatna tawh a thukna thuk peuhmah lo. Siatna tawh thuk lo in thupha tawh nuntakna tawh a thuk kik David ahi ve. Tua dingin Topa in ei teng deih hi. Saul tungah ei bang leh heh mahmah ding, amah zong bel heh mahmah kha phial ding hi. A that nadingah galkap, Israel mite galkap, Judah mite galkap tampi te lak panah a siam penteng David a delh dingah kitengkhia mawk hi ven. Maw, a gam sung panah amah kizong mawk hi ven, amah kidelh mawk hi ven. Bang ding? Pahtawina ngah ding maw? Hi peuhmah lo, a kithat ding ahi ve. Tua dingah galkap siam penteng kitengkhia. Saul in va delh, a delhna munah David in ah thah theihna khuan a thuk peuhmah lo. Nuntakna ama tungah thupha tawh na tun ahi ve. Tua pen Topa Jesu nang hong bawlsiate thupha tawh thuk kik ing a cih pen David nuntakna kimu thei ve. Topa in hopih ta hen. Tua hi ta ciangah ei pen khat veina maisak, nih veina maisak en giaugiau, thum veina ciang bangci, tum bak ci khawm thei ahi ve. Thum veina taktak a bel maw, thum vei taktak hi ta ahi ve maw. Mihing lam pan hi. Ahi zongin ah hih David kumpipa mah bangin ah Saul kumpipa in a delh laitakin David kumpi hi nai lo a, galtai kheukheu hi phial mah leh a galte lakah mihai nangawn kineih, a cilphuan nangawn kaisak a, a khutcinte tawh kikui a, tua zan haksatna thuak phial.